Se fáilte roimh cháirde go park í bhóra an sa bord líise de chluigh chenis chorn vic igúr na blianasa idir chláiste na hallscoile Corcaigh agus chláiste ollscoile Buire I Míal Ferriste. Tá sé ábhrín fuair agus ábhrín gaifar an sa I mollag na tíide ach nábhachsan mar táimid agsúla anna chluigh caide mar go bhfuil caid go smir agus go smúsachs na leadna ógus seo ó Corcaigh agus ó Míal Ferriste. Tá míad asúla anna chluigh chenis fad. Tuairmid sracaíoch an tapig ar na fórne tasnúla na muire, tá siad anna agrathir fad agus anna láidir agus bead corathe na bliana 2017. Tá cúigur as ord vacha ar a bhfuir na nacht na cúlathe Caolan Dillon agus Aaron Duffy na measc agus an díos san ina nán cuirí ar an éanad cosanta. Tá Rafferty Byrne agus McCusker ó Hiróin I meas na gúlathe chomá agus Rafferty ach go háirithe má anán an spreoch a ghaimsú. Ba chearcamach anna chóir go gine lá na parke nacht agus na bolís mhóra Burns agus Devlin treis ord obair a dhéanamh sa chraibh go díosa agus fuair an leathosaí Stephen McConville fuair sé siúd sé cinn de faointí a gine UCD sa chluiche le cheannis agus é na ghála gorum gaotha híos I mala dé sathrainn fuair Ryan Coleman ó chuman hir na nóig an bhaid gá faointe sa chluiche ceanna. Tá mí súil go mór leis an gcóraach idir Shane McGuigan, Sleacht Néil agus Brian Ó Beaglaí na Gaeltachta Tráthnóna. Maidir le chláiste na hallscoile Corcaigh bhíoh UCK áthúirt cotíanta ar an seo tamil tuisc irid Ciaríg a bheith ag immert le agus tá roinnt bha ónríocht rísló Im líana. Tá an badúir mar chuid ar fainéal síntear Corcaigh. Tá bert ó cheantar Gaeltachta na múna meas na gúlathe siad san Graham O'Sullivan ó Fiorsaigh na Drummond agus Brian Ó Beaglaí na Gaeltachta. Tá anna chaint dianta ar bheirt athláir na parke atá ag chláiste Buire ach ní hen scribilúniad ver Corcaigh, Padraig Lucy ó Léigún Chialarne agus Jack Kennedy ó Chrochtálathe Chloin Mella. Tá ina tosaigh chláiste na hallscoile Corcaigh ina bheittheigh ar fad sa chomórtas go dtí seo. Tá Paddy Clifford ar an giad imróra osa dimmer I gluthe canis chornmhic figúr agus lena eis há duine do bhór lechan na caidir go dtí seo Im líana sin Seánaí ó sé ón Nadine. Tá tíú fear Gaeltachta sa líon lán tosaigh sé siúd Conor Gainey an dangin agus ina hánta tá Evan Courtney duine de bheirt ó chuman ar óg inis atá ar an banéal a nocht. I hánta sa bhosca tráchtareachta Tráthnóna tá Mark Hartewerk anna chomórtas sa sé seo agus anna chaidáin ar fad imróí le feiscintin sa hanocht. Anna chomórtas ar fad agus mar ag maidid na ceaptain ag teachtain na chéann seo is dóilm híon go mé anna cluthe agin in nacht agus tá different dóna ar an dá choiste choiste bhuara bel ferste drastal mé héir ar an choiste tuigam an táhacht a bhfuin leis an félann sin beidir ag ceann na choistí is lú sa tír agus ar an tíhheile den sconsa mar a ddíortha choiste na hallscoile Corcaigh agus a méid starra atá tíomhhir an choiste sin agus le Ballymorgan ar an tíomhlína ach níl mór na fernia na riire bhí siad Harbheith mai san achta seo go dtí seo agus is dóilm híon go beh anna cluthe agin in nachtathe. Se mar sin na captéin Stephen McConville an son agus Cian Cailítach le chéile de chahabh na pigine. An craobh an comórtas ó buirte báta agus fithe ag chláiste na hallscoile Corcaigh agus 2014 nuair dearnach go bhóidir sanna. Rábhátá sé buirte ag chláiste muide is iad a bhuaige 2016 arú nurig agus fémar deirim sconan na mreorí le feiscintin sa a bhí anna bhua ar fad ag chláiste buide ar UCD sa chluiche le cheannis. Thóg sé séómant agus teocha ó UCD scór a ghaimsú sa chluiche áirithe san anna chosanta fad dianta ag nabh muide. Agus a bharc tá ré an lehan cúntaithe le feiscintin sa ar an chláiste buide. Seo cinneal ardan an ecan muid na rialtaí a tala teach tríd ag level idir condí dahé fechan muid beidir imrí as ard watha tíróin agus condí eile ar rí chuig olú a rathaí a ré chun páirte ghlacu insan comórtas idir condí beidir ag gionn blian nó gá. Gan íon dát be súla na tíre ar an chluiche seo is bra le daoine ag chluiche seo eil mar tá bíon an pell ag an ard caidan sin mar a dúirt meis níl mór na duna firne agus mé gan goachar an farchtá an cumar an scéal gohfuil an géig ag neartú agus beidir ag séú in íon rá so an bhecimid beidir lethahhain ina mé fearna bhain onanta cosantachas agus an sinna ggóil ar an onsaí bheith béarthú bheith anna aineach leis an iirecht mar tá an gí ag neartú mar dúirt me. Well, fé mar bhí mar rá bhí sé na ghála ar fad hí sa mala don dáchlathe le cheannis le lína de a seachtainna agus bhí an gíor chosint san i gceist an san go háirithe ag na muide
agus chuna mar raichann san níos lóhead a bhí margan an creibh sa buite rábháilta mar imróige agus rábháilta mar ó bhainisteoir. Míad nach mór a bhainiste árán a bhíon. Slua das baile hinsa I barci bhra. Beidir nach an Thomas Ferdon blian don gluthe canis mas mar na bátaí le canis mar go míon an sránáisiúnta tasna heharc. Yeah, is mór an trú ghil sé caiite isteach a learna seaachneach sin mar tá ní choéis sin isteach ar an cluthe tá méid Johnny. Seamar sin hamid nach mór olaf chun catha agus chun caide an sa I barci bhra. Agus a bhar cé cheartúna bheith fearimachtóibh an sa go háide ar fuair an chláiste bhuiide. Well, Gillian doubt beidir na gohfuil le rialtaí ar foiapar ag choláiste na hallscoil a Chorcaí ach tá coppla mór a heas amach cosúil le Shane McGuigan a Jimmer le Slaach Neil thar na blianta Liam Rafferty sa cáineal atá ar fanlid ar Condaí inis le Tíoróin agus ar nua Jarlath Óg Burns a Larna Parka bhí cluichead an scoiaige agus bhí comórtas an scoiaige go dtí sin béle fecail an mé choláiste na hallscoil a Chorcaí abalta é a chiúniu in nach mar tá sé thar a bheith láidir san éir agus choláiste bhuara béal ferste ag brathir go mór chun an teileh a bhainseún cic amach. Well, tá molís mór a hénig ige chláiste na hallscoile Corcaigh Padraig Lucy in na measc fergúil taithíige bheith gimmart pell na Hastráile agus há sé os ciún sé truthe guile. Tá Jarlath Óg há sé nach mór sé truthe guile sa cheach meach anna chóircar fadan san na Larna Parke. Gan doubt agus tá pí staire in san chláán tá an comórta seo buinte ag Jarlath híon in 8 nuair a Jimmer sé le choláiste bhuara so nach méid sé anna jaas mar aice méide a bhac an seo caithfidh go bhfuil Jarlath tá méid Johnna ghfuil sé san ardan agus bhfuil sé fíorhródúil agus nach méid sé ionteach de méo bon ag a bhac an 8ach. Bé rud ag an le rá ag Ballymorgan gan doubt ar an tílína fa sin. Well, no, sig an aimsir bheith seanna asta don ahir agus don mac an bán céan bheith na bóca ach cíhí míad fé ceann uachlig caiide na mar sin. Agus fuair an sonna bhí ag na muide é 9-8 bhí fuair an anna láidir ar fadacha bhí le héadí Benny Tierney, Jarlath fé mar Lewis agus Malachy O'Rourke so star mílte go buint leis a bhuiin san chomá. Gan doubt hannig a lán imí tríd ón orin sin in 8 agus hui siad raith an corn sam a bhaint gomáid. Agus bhfuilín agus é fachta lámdíireach ceildíireach ag Jarlath Óg agus é tuchathe bhaigin son caid mór fada isteach a John Carnoige agus é fachta an son istig ag Shane McGuigan bhí mar caint fel seo agus a bhfuil pointe fachta an son ag Shane McGuigan anna fointe agus gan a chuig second diag ar a glog tús anna bha ar fada chláiste bhuiide. Yeah, bhí siad anna láidir ón caiithas teach an sin a níráid díireach isteach ag Shane McGuigan thiomtaí sé leithreach curtha an trásan tús ionteach acu agus sin in aine gíthe gomáid. Seagadáin agus an leohanna gaithe san na neartú le lethúra chligan nuas á sé séide isteach I Joe an bhaile agus há cór na gaithe san ag chláiste na hallscoile Corcaigh sa chiad leis seo. An chaid san imithe isteach na cín aireann an son gan puoin díomhála díonta. Ach chnic marrán ón gahabh Norden son Jarlath Óg á gháilt agus chuiristeach go dtí McGuigan an son an Pellador agus an Tománaí gan dát leis Slaach Neil
agus puinte anaías fachtain sanna go. Sinné tá sé Harbh cean crinn agus má tá sé abalta níl an cumar an scéal go bhfuil an cléiseáid go bheith anna cosintach ar fáil céann sí sin go mé spáásonda le hééis siam goigen agus spéisi abalta damasí anna. Se kick séir an son de choláiste bhuiide agus cíimiid an son na fer mór a láidir tá ag lá na parke ag an dá ar an spéisi sin anna spéisiúil fé mar deimiid. Chláiste bhuiide inis agus iad bra féinech an son hir ar a lína dahad a cúig hénig. Agus chunic mar sa chluithe le cheanna sé gine Galacticos UCD mas mai le cechod láidir sa bhíidir san éanad cosanta son agus tasna go maithrístan sa ach brian ó beglún na Gaeltacht an son agus an chaid buirteige agus é seo an isidul ar roth ar chaid deasisteach jo an le chearcalacha bhil sé fachta an son ag naibh muire tá go dain agus é caiilte ríisteach agus é fachta ag an lán tasí sin. Agus an chluithe díon go maith go dtí agus an gramú díon go maith ó an dáirin. Ja, bhí anna cyflinn sin i Larna Park agus Jarlath Ó Burns faoi bhrúin sin ach be an rata ibrad an scoith ag choláistú ar a bíon na gcónaí a caiisiad a bheith cuaramach mar le himirí ar an farc ar nó Sean O'Shea agus ar nós Conor Geaney agus daoine mar seo má thugann siad aon rud éasca in aice leis an cúil be sé go thar an trás ná anas dóithe nutha faoin chéad den am. Kick fada isteach a jo na Carnogan son nach bhfuil se dul tar fóríil táhí Seán O'Shea an son I ddíar a gé cheantsú ach an ceansan mithe ar fóríil bhéidir go raibh deis an son ag UCD dul ar chláir na scór ach ní mar sin na hála. Ja, tá choláist an hallscoil a Corcaigh go fáil le soccer sí sa chléir seo a nílach trí bhmuinte ar an chlog ach tá tús lua deanta agus tús maid deanta ag choláiste bhuiair a béal ferste agus scór ar chláir na scór. Táid go fáil le feicáil Beiidir na tosaithirí is far ar an líthráid do UCC go fáil. An chóra lá na páirce a ríist an son idir an bhirt agus é fachtaigh Stephen McConville í annach chluithe le cheannaigh Stephen McConville agus é seolta inis go Ryan Coleman aige. Ag muinte na Gaeltachta ar Ryan Coleman mar go raibh sé ar fuan na má a bhfuig an chluithe le cheannaigh sé greibh idirbhánach na héireann in nurig agus é ar fainéal síntear an chunta chomh má fé láthir. Se mar sin na mar adul ar an nóntaí le Shane McGuigan a ríist tá sé an a bheithe go dtí sa chluithe an chaid mithuaigen son nach fachta ar meisige agus an bhfuil cicamach nó suircha isteach go dain bhí sé sin ábhrí nefaiseach mar chic nó mar chalíos beidir. Ja, wahí mé híon go raibh sé cinneal amadeach an sin bhí sé ar na glúnta hana féin í raibh sé gáil íon áit agus an sin fuair sé an song sin beidir go bhheice muid rééis dé tá sé gáil ar ruthar an sin ach níl a lán réana ag an seo mar a hetin sé hontálaíonn seo tá sé ar a glúnta mar a dúirtmuid agus an sin féin siad rud ag an aonta éasca sa griman sin a rud an deis ar choláiste bhuiir rééis iad a bhógaí coppla chuilín hontosaí. Se agus McConville anna faointálta ar fadós na kickan na séir fiocha míid chunasáige hen sa anna yes ar fad an chiad pointe fachta a nacht ag Stephen McConville agus an chiad kick séir seolta hair an tras nánaige anna chluithe le cheanna sé fad ag an versa. Bhí agus Harbh é crenn híomh kickan na siad gandát. UCC mar sinna díar ag chaid ag dhibriú suas tíd clíán na páirce níos agus iad bra féinech cíimiid an son na héan na mleor tarcha siar ag chláiste bhuiide an éanad cosanta anna láidir agus rion fedí talí le fiscinnte ar an stíl cosanta taco. Agus iad a chlóiseacht leon sa agus bra féinech mar dem siad cai siad a bheith féinech fearlár páirce níos agus éadal ar ruthar ach rístelle tarachar chosantóirí siar ach UCT bra féinech UCC bra féinech go dísa agus a tuairt féin iirecht an son nach lag iirecht an son ó Graham O'Sullivan na Drummond agus deisinis ag chláiste bhuiide dul ar an bhréithonsaí fé mar a háid díanta go minic cos a chraibh go dísa. Agus beidir go raibh an chaintar fadahhar féin stíl cosanta atá ag na muire ach peladóirí cránta go chomá.
gan dá tá siad abal a deisna a crothú ach ní churan an cineal cratla a tá deantach agus an bála a tá tóga acu íon intas ar gníir bí tá siad gimmar na na gíthe agus a scóil siad ar chóscóir nó bitir mar aicimiid inis chulín nó gá an tosaí be siad bra sásta leis an stíl ina bhfuil an cluthe golanis. Agus kick slasan is vegan so donna muide na cumrce choláidir víidir ar an bhríhansaí son I gcuine na gaithe sa chiad le I gcuine UCD sa chluithe le cheannis agus iad tasna his a tlí cíanna an sa tróna ach an chaid inis UCC agus deise go son dul ar chláir na scór ha sé nómatí caite sé nómatí gaile caite agus dín spreoch aimsethe go fáil a chud dul ar nónsaí inis le Jack Kennedy fear Hibradáran agus tugann sé amachchan sanna de go Paddy Clifford, Jahar David Clifford agus íirecht an son ar faointe agus an chiad pointe fachta ag UCD and ag UCC an son agus pointe anías fachta a có téis nach mór 7 nómatí den nimmert agus táchtach de UCC tairibh ceart a bhaint as an rééis an chórláidir gaithe atá cosí chiad lehansa. Gandát agus tháinig muid in san déis sin ggóir sé abalta mar aice muid a ríiste ag garú isteach agus tá sé abalta an ciic sin a ghlachu taobh muid a líad déir a cuaig sleat agus tean sé ddíracha an trásan agus chuid le spáil fásta tú tá an gí láidir go fáil agus ag chuidú le UCC cai siad bontáiste a ghlachu as. Beidir go meach aine níos fearr las mud a chunta chéirí ar Jahar Paddy Clifford and David ach ní hen dóhín Paddy hénig agus sellh na cadit an san ríist agus tucha bhaige Sean O'Shea níis cad é mar bbliananig Sean O'Shea go dísa na leach idir chunta agus go dain do UCC go dtí seo. Agus seolta trasna inis go dtí Evan Courtney fear chunta an chláir ach anna chosan dianta an son agus dianta ag Micheál Rooney agus gíor chosint agus an tunnachar son luas ag Paddy Tally fear a bhí le chunta na Gailí agus bhí an bhaine stór ar chláiste bhuiidir nuair a bhdar éis seo gáh léanú hin. Tá sé go bhfuil in san coolra mar a ddíirtha ag chuidú agus is léir go bhfuil struchtúr agus tionthar Paddy ar an seo go fáil idir é híon agus Gavin McGilley tá siad abalta daoine a bhálú chun ráta irbad an scoithe choristeach agus tá siad fíor Jackar íon ar an na hagan amás as choláiste bhuire a bhúlú craihann siad céad faoin céad isteach in an cluthe agus Curhan siad céirstart a ríiste a ríist eile an bhfuil na freigraí ag UCC an ocht béle feiceil ach tá siad moscailte suasan is agus bhfuil an conseo thar an trasnan tá go dain. Sean O'Shea leis an gic séir an son agus ní bhí an puin dátána nuair bhíonn siúd a sellh na caiide go háirithe ó chiic na séir agus na fórna curtha ar chóthach an son ag fear nidín. Ja, mar aice muid a ríiste far Harvey crinn an seo Sean O'Shea agus chuir sin isteach go mór ar Gavin McGilley chuann sé anna bhéir mar fad ar smacht sa gramú go hairithe tíomhtí an lína 15 meidir sin ní bheith sé sás le sin ar Harvey mar be Sean O'Shea brab a deisna mar sin a scórail an lear fad. Well, ha 7 pointe in meán fachta ag Sean O'Shea go dísa sa chomórtas agus ráháide agus 9 pointe ar fad fachta go dísa am líana há sé brásach ar fad go dísa gansaí chéirí nó gansaí an chláiste á chahabhaige. Is mar sin chláiste na hallscoile a dul ar nónsaí ríiste is le fear na Drummond Graham ó Súlaháin. Tugann sé siúd siire go Daniel O'Brien agus a ríist an féine á spáint ag chláiste na hallscoile Corcaigh agus Pádraig Lúso a sellh na caide tugann sé thar neiste Graham ó Sullivan bhfuil pointe facht an son ag fear na Drummond bhil sin an pointe is deise á feici gin go dísa sa chluthe ó fear na Drummond fear í bhráigh Graham ó Sullivan ó fiorsaigh na Drummond. I níos fearr ó UCC in níos agus anna chluireach an sin ar fad le cuais na Broige agus feicimiid beidir bhar chuig do choláiste bhuaire go isteach sa leor an seo Colin Bourne fásta ach nuair aicemuid ríiste tá siad anna oineach ar an líthráid tá siad abalta an spás a fiú amach agus díreach ag an second ceart faann sé an pás isteach díreach an sin agus an sin le cuais na Broige an bhfuil si abalta an gí a thós tá go daon agus chuann sé sin thar an trasna na níis choláiste na hallscoile Corcaigh bogach an thosaí den céadúir sa cluthe. Agus cé gur thosna chláiste bhuiile leis an chiad dá faointe hatí pointe as chosadach go fachtain éis sé chláiste na hallscoile Corcaigh agus bid ná bhuair do chláiste bhuiile beidir scór nógó a ghaimsú inis tapaig agus buntáiste fachtain an son agus an kickséir tucha chun cí ábhar acu. Is léir go bhfuil an dá ar an beidir a geirí beidir
Dar réag nó trúr cluigan déag a chur tíomh hir den líthroid an tam ar fad agus a géirí a bheith anna cosintach agus anna churamach ar fad. Seo mar a imríon choláiste an tam goléir agus go beidir go bhfuil ar UCC an rud cíarna a dheanú mar ní hiagla a bheith oscaisil in an stíl seo caihéad tú beidir go gobar go blá. Mícheál Rooney níos dultar rothréanarach an chaide tucha weigige agus é tuchahead de Shane McGuigan an chuid caide láb seolta agus Shane McGuigan nach chimáte an chaid san róhada beidir go nín agus séirchi goach do choláiste na hallscoile Corcaigh agus scír an chaidhaig an bátas an na stáilm agus an chiicimachchan is de muintear Corcaigh. Se agus tá siad moscail se suas mar a dúirt méid dahéonn sin inné an coolín an kick sira a chur Stephen McConville thar an trasnan wascail UCC go thomlan an seo agus cé gur tús aonta deanta ag choláiste bhfuair níl mór an deanta acu in é réir le cuaig bomaite an nuas agus tá rud éigean a dhíchanis go géir. Ca deasisteach sa chuún an son agus fachta an son istéig ag fear a dangin Conor Ganey agus pasláide go bhaigige caiilte feag lethicinn de fachta hana sé glúsí de UCC siad amach ó bhaine go duine sa agus pasláide go pasláic pas das leis an mróigeisteach sa chuúine an son agus éirecht an son ar faointe ag Conor Horganach an Council ar dheis agus ar fóríl ach a ríist cóimar das an son ag UCC cén ar a bheith an dáthra éid. Gan dart bhí thuis siad isteach agus cumar an scéal go raibh siad a droblaid ach bhí siad abalta é ach cuasal amach ag an cléochan an seo ach bhí sé róthapa leis an déis mar aice muid a rístéid ibrion siad isteach tríd na láha tá anna bhrú ar fad orthú beidir trúr déag timpeall ar an líthroid tá sé go fáil abalta spás a fuca amach an tíomh athrú agus nuair aonn siad amach é ar an cléochan an seo sílim go déan sé don déis róthapa ní ró sé socrthe ní ró sé ré agus sláinní sé ar fóríl. Caid mór fada Joe McGuigan níos agus fachtanach anna dhearadan de bhlíine pasláide tucha isteach aige Joe McConville ach McConville sínte cha séir chiic amachchansá don gláiste agus cíimiid an son duine daimreoirí Corcaigh ar an dalamh an son agus iad ceangúilte lena chéile an son ábhraí nefa seach tí himpiiste díarthanach gur tú bléine an son éid duine daimreoirí UCC. Sin é agus Ballymorgan an taobhlín in dóilm go sé róthasta in é chuig bhhaite ach in é trí bhhaite déag is dóilm go mééis sé mástra sásta leis an taiisimas bhí siad cholatach bhí siad anna bhfuil chuir siad anna bhfuil ar an líomhhaide go isteach ach an níis le coppla an bhhaite an nuas tá coppla scóir an Skype feite acu agus iad ar an onsaí ríist. Agus be an captain Cian Kiley a bhí ar a dalamh sé fós ar an dalamh agus é ceangail éalacha a bróg ach an imirtí leanúint raigen sa agus UCC agus Graham O'Sullivan ríist is sellh na caide se déis annach chuide úntathe anmh Graham O'Sullivan bhí sé ar an fé fithe blian chiaí na rig agus anna bblion ag gé agus é sa do chláiste nach hallscoile Corcaigh. Daniel O'Brien in isidul a ruharín beagisteach Jo an chuine casanse agus an te pas láimh siar agus tugann de háganna agus ríist an feinasa á Spáint. Caitheadh siad feine bheitthe có mar go bhfuil an nuirid san imreoirí siar ag chláiste bhuiile tinn siad siar I deo lár páic ríist agus tasná siad ó bháin ríist bríon ó beaglín isidul a ruhar Gara so ruhar áirithe son ó ar na carige tugann pas láimhisteach Jo Padraig Lucy tugann fean spiúch agus anna faointe son ag fear fada chiileárne Padraig Lucy agus cheiricín de faointí as cosadacha fachta inis sé muinte Corcaigh agus tá sé chur anmhrú ar chláiste bhuiide le duineúintí nuas. Tá momentum ar fad acu ag UCC agus anna scóir ar fad an sin ó Padraig Lucy tá sé Tharbheith eiceleach lear na parca ag an fointe seo agus caithí beidir Jarlath Óg Burns capú gláán a ghlacu san éir chun spread a mar díreach mar dúirt méid sin Jarlath Óg sin an rud a dhéanann sé níos spár beidir na himar béala in san comórta seo an capú gláán sin thbar ar fad. Anna spreagann san de an an gháil mar sin a lár na páirce agus tucha chun cín chomá ag Jarlath Óg an son a sé sellh na caidiríistin sa ráise ar ruthar do hénig isteach John Chúineach tugann weige agus tugann de Ryan Coleman fear hiróin isidul ar ruthar trasna na páirceach tugann pass agus garan isteach a hénig pass das an son agus tucha amach a ríist uair bháin eile de Liam Devlin
agus an láanta síach é dulta sa léontán an son agus dulta an léontán bhí meascán maríonn son báideoir chorcaí sin mar chuait agus críochnathe an chaid críochnathe is stig sa bháide bhfuil bhí an báide son a gcuine srán na himmarthe cíimiid an saríiste thug an láanta sí fé faointe ach brion ó beaglaí stálim an son chéochna agus stig sa líontán leis an chaid agus an báide san na gcuine srán na himmarthe fad. Yeah, ní ró an coolbair Leidir Galore a thuramsa an tam sin bhí ar teacht amach agus gramú ceart eile an líthráid thu is sin mo gcuigean isteach ag Johnny Onsi ar an líthráid chéga a bhí an ach an é riir a bhí an buntaise ag an coolbair níos an cudé faoin spéir bhí go ra agus chláirní sé trí na láha agus isteach líontán agus is scór anna háhaach é mar bhí an momentum ar fad ag UCC a níis choláiste bhra bogad an tosaí agus an momentum beidir athraí a ríist. Se go daoine bogthe puinte bháin chun tosaigh leis an máide son. Ní bhíon scór fachta chu le denúmtí nó annúmtí diagnós ach deis ag chláiste na hallscoile Corcaigh na fórne a chur ar chóthach ríiste agus Seán Ó Sé Nadine tuairt féin spiúch bhfuiln ceann builte go deasaige ar atá gan dát ag Seán Ó Sé agus hapatarna na fórne ar chóthach ríist. Sin anna scór a fad ó Seán Ó Sé ag a ríist deile. Bei Jim an dóin ar Gavin McGilly agus ar Paddy Tally ar an taobhlann mar de gra ní aon ar an bí in é choláiste bhra deisna mar sin a go háirithe leis an gí ag neartú agus ag séidú le UCC sa céad lá seo ní féidir lá cic an na sira éasca mar sin a bhrunú ar UCC. Agus an sellh buit an sanna lá na páirce ríos tig Pádraig Lucy há sé teis uach caiide láh seáil go dísa sa chluthe agus seo fear eile go bhfuil a chionnhéin dianta ggé sin Graham O'Sullivan an chaid sleann hahaigin son nach fachta agus é seolta i Joe Cheán í thuúlaháin nach caiiltin son agus pucathe glan don dalamh an son ag fear a dagan Conor Géini agus raimid i fiochanta ar an máide an so agus líonra agus sparables cartar an máideoir an so. agus solim go bé bhí héíag. Yeah, sin mo gcuigean a rééis a thuúéis Jack ar an coolbair ach bhaithí mé beidir go ró ar Mark White teacht amach níos leidir ná mar a hanig bhí sé lag go leor teacht amach agus mar dúirt méid thuí sin mo gcuigean isteach sa chance níos mónar bud bíala chléinní sé tríos na láha agus isteach sa líontain agus ní bhéhas agad cé có táhaach as an mé an scóir sin rihdíarú an chluthe seo. Well tá na fórne ar chóthach iniste a bhchas don máide san agus a bhchas don kick dahad sa cúig ná an séir chiicón nach a cúd méidir a fuair Seán Ó Sé. Se mar sin na muire dul ar núnsaí ríist agus Stephen McConville a dul ar núnsaí a casta tímfla agus é dulta siar i Joe Ryan McCusker tá idir chunta ag an mertá fémar a haigin versa Ryan Coleman a dul ar ruthar éna tu go sé pas deasisteach a Joe an cúinin son go dtí Liam Rafferty Téis mór anscóir na gáil go dísa sa chréibh iad dulta siar go Burns ríist agus iad bra fáinach ó a bhain eile níos Devlin é sellh na caide agus Burns a ríist níos sellh na caide agus iad siar ríist amach las mo don líine a had a cúige agus siar go dtí Ryan McCusker a hosting an ghuaiseacht agus an sochan é síoch nó beidir an tehaige agus pas deasisteach a John Ceanóigin son agus fachta son stigaríiste Rafferty agus bhfuil kick éirice an sothagain i bart I bhóra well deir an réitóir ná hála feic úr chóideach son agus UCC fós a sellh a bharc nadidir an raibh kick éirice tíltan son ag chláiste bhuide. Samuel and sin Béorain na picture beidir acal a réist an sin hí mé gurú sunk janta ar Liam Rafferty sachhearnóg mór an sin agus go mé kick Erica Brunta fecin muid a réiste beidir a né an onsaí seo. UCC inis beidir greibh seansleo an son nach chiad mithe suas an de eile an báilcin son agus Cian Kiley captain na fórna dulta ar núntaín son anna bháil an son sa le cheorcail ach an ceann dulta ar dheis agus ar fóríl. Fécha míad a ríistin sa ar an gicéirice má bhí an son agus Graham O'Sullivan a chuig isteach an son beidir go raibh agus beidir ná raibh. Ja, bhíl mé go David Goff anna dhéanaar fad ar na ceamanna ní roiach beidir ar a bhó beidir chuig ghlacha ag Liam Rafferty níl líon deit go bhfuair sí song sa grim ach bhí an cinniú deanta ag David Goff beidir go rách níos fearr ag an ná mar atá agíine sa bhacha an seo dathe agus caiithimid inú leis ach be a farag an dónar ar choláiste bhar na bhíra má ag an siad na pector ríis be sé ag smuintú beidir go ró kick Erica in san sanction.
Well, ha kick sér fachtan sa go tis sung sa ram ar gine de miorí lár parke na mar in sa agus de go son is dollar rohar agus dollar núnsaí agus beidir puinte a chur leis an máide san na fórdar ó chéanamh. Dul síos clíán na parkin sa ha Aaron Boyle dollar rohar a cha sé a éonar bhfuil an takeíocht aige. Jarlath Burns las modda má chinse tinse deisteach Joe lár na parke agus Joe Ryan McCusker a ríist. Agus siar an son is Joe Micheál Rooney ferile ha tééis mór an únsathe i dhéanamh ach séirche isteach an is an sad a chláiste bhidir a ag an feicithe ag an réiteir an son agus deis an sahan is go an ngob a chur chun cín uair eile. Se agus tá siad ag strachel se stíon sin sa lína sin tá siad faoihrú ach ó híomh tacticí de tá seo forfa de choláiste bhra iad a gimmar sin na gíthe iad ar cóscóir agus kick siar a masra éasca isteach brontorthú beis ag bogu tá méid Johnú coolí na bhain hon tosaí níl ach momentse le gol in san céad lechan seo agus tuigh siad amach agus seo gaban McGilley sa fictar beis sé Harvey sásta leis an taismnas gotí seo an rata ibre an capú glán san éir a rinn Jarlath ó Burns na honsithe an cosantir fad tá sé a lig a gimmars go maian seo agus in é rire maithíam sa híon go bhfuil an buntáiste ag an funse seo agus an coolín scóráilte ag Stephen McConville ag choláiste bhra agus go bhfuil UCC faoi bhrú. Tá siad febrú fell láthir agus chunig mar an san an banisteir Gavin McKilly agus aithne beidir ag muintear chuman caiid na Gaeltacht ar siúd chomá mar bé siúd a bhí na banisteir ar an na mai bhuaig creibh idir bhánach na globan arig an na banisteir agus an furin seo na muire treáilta go maithaige siad chláiste na hallscoile Corcaigh atá ar an únsaí inis agus caiid isteach a Joe an leithcearcail in san agus fachta istígann san ag Evan Courtney farchúnta an chlár te siar agus íocht an san ag Seán O'Shea agus uairháin eile pointe anaas fachta ag Seán O'Shea. Nadidir sa an bhacamar Seán O'Shea a chur éon rud ar fóríl le cúpla cluihinúas. Is imar Harvey crunné mar a muid rééis dé féann sé ddíireach ar an díon sin agus níl sé golach íon áit sé sin th an trásan agus beidir go mé ar choláiste bhra imróir nó marcaí á bhagaú trasna ar Seán O'Shea mar tá anna tionathar aige go dtí seo níos mó na Cillian Spillane níos mó na tosaí ar bíile ar an uran agus má tá choláiste bhra abalta é a chiúniu sílam ggóil an dé seacu an cléis seo bhaint. Anna go bháil eile fachtan san lá na parke Pádraig Lucy. Tá sé seo anna spéisiúla fad an chóracha lá na parke agus an cúpla goháil breátá díanta caiid mór áda Joe na sprice an son ag Paddy Clifford ach an ceannáirithe son ar dheis agus ar fóríl. Ja, ní roir an tam sin gáil sa chance agus sílam sa go níos mó réanna aige daine ag bogu is daon sin ní achamuid mór ó Cillian Spillane go dtí seo tá an ghfuil mar achamuid an capú ionach an sin san éir ón Lar Park ó Pádraig Lucy a réist ach ní ro íon rud janta as an é riir a bhí siad abalda an líráid ó bhaint ach chlánaí an deis ar fóríl agus a ríis a mé sé abalda é dhéanamh faoi gá. Agus déanta báta bháin eile son ag Pádraig Lucy. Ní ráda sé an dalh an an báta san bhfuil ní gá éidir mar bhfuil sé séadrathe agus 8 nórlach ar irde nach mór ach an únsaí son briste síos agus nebh muid inis a túirt fé agus a túirt fé go tapaigh agus sé chiic fachta inis go timppla ar lár na páirce ach an skill san na tafeice gin le neomatí beaggan nuas an gháil áard san éir há sé go thuíhinn go hálinn agus is tócha gur buntáise leis an rial nó leis an mark sa tafeice gin le Ceantáid is gré táhaach is gré galanta é dar gléthe tá sí feice gin ó Jarlath ó Burns níos luúthe a chluthe agus níos faoi gá ón Lar Parker de Ollscoil Chorcaí Pádraig Lucy fása so tá muid Harvey sásta skill mar sinna acail mar a skill ar leithe gandát. Cahar McKinney inis a dul ar an róthar agus tu weige do Stephen McConville a ddírig dul ar núnsaí seolann sé amach a Joe Cleahan na parke agus roiid siad siar agus tá snó siad a ríist éonúair a bhain eile le Micheál Rooney agus fachta inis ag Jarlath Burns á Hogan Bogan son na mothallár na parke fannacht leis an deis leistig do tugann sé weige agus tugann sé den Neil Tónare níos a dul ar núnsaí ach anna chosin dianta ag UCC agus thuúirtaisteach sa chúin son agus tu ag Jarlath Burns isteach sa chúine bhfuil sé dulta ar amach nílach caiid seolta trasna bíal a bháide a cha fachta an sannaistigh ag Daniel O'Brien agus an
Tás áirithe san tras na bhéalháid níomh sé róchain tíireach ach beidir nar a puin cáireach an sannig Jarlath. Ní roion réig agus bhíar den éigen a bheith stíon sin ag dul sa chance ní ró agus tag an UCC amachar an Rionsaí. Tás isteach sa chuúin san ag brion ó beaglaí tugann siad ar a daingaí na cuasaí go baile Conor Gainey a chur Joe Graham O'Sullivan fachta go O'Sullivan níis bhfuil deis an sáthe Graham O'Sullivan agus bhfuil an dara pointe fachta Graham O'Sullivan sin pointe álinn ar fad ag Graham O'Sullivan na dromad. Ja, tá Graham O'Sullivan a gimmart hardbar sa chluthe seo sin a darla coolín ón chorneal agus é ag teacht amach agus níl sé ag sásta fannacht mar cosantóir tá sé ag teacht amach leis an Rionsaí agus an céad ceann fáilte leis an dhéiseog an ceann seo ar a cetóg thóir sé an gí go forafar an sin tá sé chur ath an trásan agus tá níos mó imirí a dhích ag UCC a bheith gimmart ar level beidir Sean O'Shea agus ag Graham O'Sullivan an seo mar tá bhirteach go gimmart tarbar. Well, muinte chéirí anna hócathe le Graham O'Sullivan go háirithe leis an tuireann fé bliain an nurig agus anna bhartaíocht déantacha dómh san agus don robad agus inis do chláiste na hallscoile Corcaigh. Gan dart agus cé go bhfuil an cléir seo masra a cosantach mar ag an muid na banisteí choláiste bhra ag plé tacticí ar an híomhlína. Is dóilm héon go mé an birteach acu Harbheith sásta. Sílam so go bhfuil níos mó sa gí sin na íon coolín amháin agus go raibh an bontáiste ar fad le Ballymorgan an seo agus an sa céad le. An nearna siad golóir úsaide as an gí, ní dóilm gur bhain siad úsaide ar bías agus bé siad a golasteach sa seanmí fersis trí bhhaimte le gol níl adarthú ach íon coolín amháin be choláiste bhra Harbheith sásta le seo. Agus Liam Rafferty hís ar an dalhan sanna feith tamlín agus cé bhfuil sé gimmart sa lína lán chúiltha sé spreoch aimimsú tícín as an cheircín de chluí imirthe ag naobhmuid agus sé anna háach dóibh níor bhaile dá gatheach sé an gort a rágaint choúas as sa chluthe. Tá mar sin Jarlath Burns ó bhaine le siúd leis take isteach san nimmart agus seolanse go Aaron Duffy ar neis de Burns a ríist agus ar neis ó bhaine le go Ryan McCusker fé le Ryan an líne cosanta sanna ag chláiste na hallscoile Corcaigh agus scuilte nó ghoscailte bheagán is se libh na caiide a ríist inis agus cé go bhfuil míad a cainte ar na tosathe atá ag UCC há siad maithanán cosint chomá agus cíimiide sin insa agus an brú á chur a có ar na himneoirí atá is se libh na caiide. Is ceil an Dylan an lán cholaí agus é siúd a díoigh rud éigen te chrothú do chláiste muide anna obaidá anna bheith Conor Gainey an sanna díoigh núnsaí sanna stop. Ach da níl ar choláiste bhra mór na anú an seo tá siad bra fáineach agus brabalta an sealah a caiinead tá ar UCC teacht amach an bontáiste ar fad acu maidir leis an bhí agus a hanrad níl siad a chur go leor brú ar choláiste bhra kick sira eile bronta isteach agus chuní siad an líráid an éiríonn sin ar fiú beidir geabhhaimete sin níos mó ama itse suas agus muidir dreidim isteach ar letham agus dathraí choláiste bhra na tacticí ón kick amach fásta tá siad a géirí é cinnealt ar hiúil ó Padraig Lucy agus is tactic cliste é mar tá gramú capú glán ghlacha aige go lua a go máil sa céad lechan sin agus caiisiad é cinnealt ar hiúlú. Agus na héan imreoir beoigh chláiste na hallscoile Corcaigh glastíir den gaiidean isis agus caiid seoltaisteach a Joan le cheorcail an son ag Liam Rafferty feartá éis an obair anmhach an seilibh cimátathe ró ada an son ag ar an bail de chláiste muide agus kick séir amach de chláiste na hallscoile Corcaigh Jasló san scóráile gáil rimis an brise le hama agus beidir an bear na gáfaointe san na chuir idir na fórne a gobar suas leo an san lá na páirce. Agus iad fáinach a ríist caiise siad a bheith fáinach anna chosintá ag naobh muide go dísa te siad amach i Joe an chlíáin agus an fersan a ríist an sa brion ó beaglaí na Gaeltachta idir dul i Joe Graham O'Sullivan a chasadar as chuidir saoil ón deh eile agus é fachta hana sé brion inis brion a dul a ruthar é gara isteach agus a bhfuil cailísteant an sunnar ar óg na Gaeltachta tá agus deiselen sa beidir de Sean O'Shea puinte a gáil frim sin brise san le hama. A ríistela aspa smachta an sin ó choláiste bhra agus chuir sé isteach go mór a réistar a gabh me go ní ró orthú sin na dheanú bhí sé ag ríthe isteach sa trublaid ach an isis brunan sé kicksí a massa a éasca ar Sean O'Shea agus chuir sé an coppla cin eile thantras an go forasta agus is dóilm go déanaine sé earlaí an seo.
Se mar sin Seán O'Shea agus an spriúch aimsithe uair a bhain eile i gce sin é an 4 pointe feachtaigh Seán O'Shea sa chiad leasa 8 pointe inis ag chláiste na Hallscoile Corcaigh agus an héan tí san ag chláiste bhuiileach Garrett Dastiant an son ag fear óg na Gaeltachta ag Brian Ó Beaglaí agus blian maithige don gláiste go díosa agus go dain de chiaí chomá. Na gháil eile feachta an son a lána páirce agus Seán O'Shea sé sé bhar go hógann taraice siar bhí sé mithir ruthar bhí raibh sé de cheartta an réitóir scíle leis ábhar an son nach péiscéile há siad a fós is sellh na caide agus Mícheál Flood. agus mé siarnis agus iad bra fáinach ó Beaglaí is a dul ruthar a rísteile agus chailísteant an son a bháile agus réal an bhantáistin sa ag Brian Ó Beaglaíoch hí an gramúsan nó an chailísan ábhar ard a Brian Ó Beaglaí. Bhí sé hart ar an gúlan sin agus ní ró an darna ré ag díomh gáfach an cicsíar eile a bhronnú ar UCC. Tá siad ag críicnú an ciad le go láidir an seo dahé tá siad tá coppla culín fáite acu mar ag an muidir réiste Anna Lewis ar fad ag Ó Beaglaíach garan si amach tá siad sásta fáineach bheith abalta an líthráid a thógáil isteach ní héan siad isteach sa chans tá siad sásta é a ach chuirsail teacht amach golas isteach a rééis agus an sin feicimiid an song sa grim sin. Ó sé inis leis an sir chiic ceann a bhí 7 bhéidir is dahad amach an gúlaach má bhí ní ginn sé botún leis sé ceann ára san ní chuir sé cíos cás ná cathúar Seán O'Shea agus bhfuil há sé ina bheithigur fad sa chluhis a go díosa. Thar a bheith feiceach an seo agus chuann sé cool glán idir na Furnia agus bé sé sin táhachtach ag go isteach na seomí féirte go bhfuil momentum ar fad ag UCC go bhfuil sé le gimmars níos fearr neis ná mar a bhíú Lewis agus ciad le. Se mar sin agus sin deire an chiad le an son há chláiste na Hallscoile Corcaigh chun cín mé buinte ar chláir scóra go son baide agus tí faointe ag chláiste bhuiide bhíal ferriste agus Seán O'Shea téis mór andas na pointí san na gháilteach fear na dromod chomá anna faointáilta ar fad sin Graham O'Sullivan agus taspántas anna bhaigh an dáir an go díosa. An scóir ag le hamaríist an son negin de faointí ag UCC héan a tí ag chláiste bhuiide le tainmhah caiide go díosa bharc. Anna hanimhach ar fad agus híl mé beidir le cúgam le ggóil in san céad le go méh choláiste bhar a sásta ach níor crinne siad gur bhhaithan sin agus ach a bhain gur go neathaí an cool bhog sin isteach bhéid siad a dribláid mar bhéh sé chuoine le Furnia mar atá sé tá cool glán adarthú agus sin cotharm go leor dahé marhealar an bhí sin sílim gur fiú beidir tríú cear a coolíné agus is dóilm híon go mé anna darna le haginn an seo. Chearcamach go dain agus é tainmhah chomá gháil láidir i lár na páirce ag an dáireann agus O'Shea bra pointáiltha os na cic na séir mar sin. Tróna há túsa chur leis an sra nó sa tra léachra gail agus sracaach an tean sra im líana a tas nó leis an chláir bheith áhas baint a nacht ar Jackie Tyrrell. Colm, tell me about your links with football. Yeah, 4 brothers in the Cork senior team. So I have a lot to live up to really. You just feel like, God, if I got up on the top of a Hogan stand and jumped off, I could fly here. I just ecstatic. We're just all so proud of her. Oh God, I'm going to have to show it again. And I remember at one stage being thrown up against the ceiling, my face in the ceiling. And I just couldn't get down, I got no control, I just could do nothing. That was our objective today, was to win, and you know, fair play to the lads. Like they battled away even against all the odds. That's exactly what anyone plays for those tiny few minutes, and maybe the 5 minutes we actually dress them afterwards. Those special moments that you've achieved something. First thing to say, you're a dirty bastard. but afterwards, when you explain stuff to them and you talk to them, and then they say, oh, geez, you're not too bad after all, you know. But you're still a dirty bastard. Jump up and get down. When I did the first round or two, I remember I found it very strange. But everybody's different. I found for myself, the minute someone hit me, I had no bother kind of hitting them back.
it was just drilled down into, like, you know, just not accepting who I was. I was Jackie Turlough hurler. Yes, I had bad days, but you know what, they're in the past. Let them go and move on. But I just couldn't. I wasn't in that headspace to do that. I didn't know how long the grieving process would take, and I remember talking to Dr. Con Murphy, who's the Cork doctor, who I formed a very good relationship with. He said, it takes a couple of years, Colm. He said that to me. We just met socially, and I didn't really know what he meant at the time, but looking back now, I do. It takes time to get over it, and I was always telling everyone I was fine and I was happy, but I wasn't really. There was a piece of me missing. On the way that gravity pulls on you and me. Transpired, then she came back in and said, you've shown signs of multiple sclerosis. This is life, you have to accept what happens, it's just how you react to it. So I say, I prefer if anyone in my family, I get it. Because I feel I'm the one that's strongest enough to deal with it. That seems to be the case. I'm not letting it get to me. I don't think about it once a day when I take my medication. That's it. Sinead, it's life. Get on with it. There's a lot of people in worse circumstances. I knew after 2 weeks I was in serious trouble, and wasn't able to pay the bills and keep stock in and whatever. Our saver was appointed. At that time as well, my wife, but she got a brain hemorrhage, and I explained to him. I said, I'm in a serious situation. Sort of 3 young kids, and sat in front of me. He said to me, "Since when did you start worrying about your wife?" Look, it does hurt when you're just getting nothing but negative press and kind of been called a tug, if you like. But the greatest rebel of them all is our darling girl called Rena. Rena, Rena, Rena Nebukala. I was hugely taken aback, first and foremost, very, very taken aback. And then I kind of came to realise that it was just a really lovely gesture. Rena, Rena, Rena Nebukala. Quite literally, I didn't sleep that night with excitement. I just remember it like it was yesterday, getting on the train in Killarney, my bag over my shoulder, I got a new tracksuit. Still have that tracksuit at home. Yeah, skinny jeans, they're, I suppose they're everywhere now, but when he started wearing them first, I don't think anyone was willing to wear them. You know, I think he tried to get Noel Hickey to wear them once, but it was never going to work. What's important to me in life now is obviously to be fit and healthy and happy, and Mags and Ciara are fit and healthy and happy, and you know, that's the be all and end all of it now. And getting out for a few points. Sin lechar gael in shrad nu a tasnú tránón lechar treis na sár lechra na gluhí gaelacha le fescint le héirí siamas Derby and Gooch, Jackie Tyrrell agus mar sin da a bharc anna sraithe se lechar gael agus femar deirim plúr na nimróí os na blianta tá méthe le fescintan. Sin fear dathe agus tá sé go héintach an sraithe acailrá ar an Skyline a réist agus na rialtaí mór sport in san tíir seo acail agus ní bhhain mar rialtaí sport ach fecinn tú páirseantach socu agus an páirseantach cinneal tíomhthír den rialt agus in amatí cluiseann tú in uaireanta an sin scialtaí anna bhrónach ar fad, scialtaí uafasatha a tharla ina síalta ach a rís eile táid a gongorthú agus a ceallarú na daoine mar thug siad an oiread sin fiost an chluithe agus thug siad an oiread sin taispeanta sí aontaithe I barc an crocaí ní dhéanamid Jarmad híhir an cúil sin a scóil Seamus Derby tá mé goncar na ceir golden years ó bhí mé anna ógur fad agus tasog nach mé an círeach an aiceil am anna hasla sin nach Well, bar le chuide gon darúdaí anna bhar sin scéal eile. Sin scéal eile.
Beidir go bra míiste fiachant an cool son a scóráileach agus an cool nafaseach beidir son a scóráileach an son sa chiad le. Yeah, bhí momentum mar fad cailse ag choláiste ag an funte seo agus bhí sé ag strathas chun íon rud a crothún seo ach nar a landan an líomhráid seo isteach tean sé garage agus nar a hagan an culpar amach ní dóilm go bhfuil sé láidir go leir ní chuann sé a chorp idir an tosaí ag chat agus an líomhráid chun é a chothú sláinonn sé tríd landan sé isteach sa líontan agus ag an funte sin chuir sé choláiste a coolín chun tosaí ní bhéh agad cé go táhaach agus a méon scóir sin ag dear na híhe daithe. Agus bhí fuan na muidir chomá bhíidir ddíige chur na lí gaiitear an réiteir go raibh cic éirice a dul dóibh. Cad é a bheas hénig seo an raibh countíiltecha? Yeah, a bhhaí mé héana agus mé guncar a rééisiste an effector go sé get a bug ro dhéon Liam Rafferty mar aid rééis 1.3 cear chuig sé beidir an séú ceann sú de réir na rialathe beidir go ro an ceart ag David Goff níl aon dát faoí ná go bhfuir sí sunk sa grimman sin béar an gola leis an réiteir ar an ócáid seo. Well, bhí cáise bhá an bhar an báide for Guidóir beidir de an sicate an tosaí sa chásáirithe san chuú cín díag de chéimena. Brahann sé ar fadar an réiteir cén sais léamh atá ag gé ar an méid úmpar is féidir leis an imróí an bhar an gaiide stócha. Díach é agus aonúair a héan tú th cear a chéan tá tú ag dul sa chance námantí féan tú ar hiú leis mar a tháinig muid ag an deirí seachne an tám seo bhí sé cineal díon go leor ar Liam Rafferty a gáil tríd mar bachaniu ionta táhaach é cool eile ag an funte sin de choláiste uair agus táidir ar chó scór ach tá sin ar hiúil tá sé cosal nar hála sé an san céile ar Harlabí cai sé teach amach dearma de dheanú ar an cicearacha agus tús nua a chur leis an darna lehan seo mar hanig siad amach agus híl mé héon go rimmer siad níos fearr na UCC gluas a céad le ach ar críicní UCC níos fearr na choláiste uair darna le so bé an tús Harlabí cinúnach an seo beidir in san darna le. Well, sé scórón imirt ar an meán atá géilte ag chláiste bhuiide go dtí sa chréamh agus naibúinte ar fad scaoilte isteachcha sa chiad lehan son. Agus an de bhile don scéal nílach tí cinn do faoin tífachta go féin, be sé dtíar chur lei sin agus chur lei sin lua go más a dar le. Ní ro léir seo go bheith an oscailte ar fad dearhin go choláiste uair ag ancar UCC agus an méid scóir le a fuair siad beidir insan commórtas go dtí seo ní ro siad ag dul sa chansan sin imríonn siad is stíl ionta cosanta choláiste uair an ammantaí an ar ar fad ina láthíonn tá sé fearheachar sin a bhrisú tríd a brisú tríd nó síos ach tá damas de janta ag a leihéid de Sean O'Shea ó cic na sira go príomha ach Graham O'Sullivan agus Padraig Lucy anna eicalach ar fad go maiid. Agus Peter Kane an sin agus Cairns fear bainistóir Hebridáin ina hánta agus be sé sin sásta go maith Peter Kane leis méid a feice óna lehéadí Graham O'Sullivan agus gandát Sean O'Shea. Ja, níl an dart na cíiriaí ag seaú amach an seo ach bé níos mó ag taiisiil uthú sa darna le mar bé ag gimmert in aig na gíthe an seo bé an bhála tóga ag choláiste uair a ríist tá si Jackar in é riire cool UCC eiceil an seo nach níl an urid sin spás a stíon sin agus achahhain de beidir cicearacha nó beidir botú na stíon sin tá si Jackar cool UCC eiceil so béisiad ag brath ar na coolíní agus a rísteile leis an cluthe rionsí seo a imríonn choláiste uair béisiad sásta beidir ceara cligan déag cuagar cligan déag a chur ina láthíonn agus an sin a bheith brisú amach ach an bontáisi an isitá choláiste uair ná go beidir go méisiad abbalta dul sa chance leis an iirecht ón lína d chuig sleat mar leis an gaiisian agus é ag séadú lá in san darna le béisiad abbalta beidir an scór aimsú níos éasca ná mar a bhíú in san céad le. Well, ábhar leis gur an dá ar an taachtamach an sod an dar le chláis na hallscoile Corcaigh díireach a tach an páice inis agus sin nach mór ag den dar le inis agus well, go dtí sa chréamh chláiste naamh muire bhí chréachníidir an cheadchluthe bhí glúine i gcuine chláiste na hallscoile an ghaileh ar chóscóir ach bhí commórtas cic na séracha agus bhdar é sin chear chic séir i gcuine rá cheann. Sa chiad bhálta eile bhdar ar IT Chrálí bhdar ar leis an scóir héan cúgdíag le héan i de agus an san sa chiad bhálta eile sa chluthe ceathrú ceannis bhdar ar chláiste na hallscoile i Mánúd chuigfuintíag le tí cíndiag agus well des an chicate bhdar ar Galacticos chláiste na hallscoile Bhlá Clia bhdar é sin
10 pointe a gine 7 cín. Agus mar le chláiste na hallscoile Corcaigh, well, há scór na míltecha chuthasúasa go son go dtí sa chomórtas, fuair 7-26 a gine IT á luáin sa chiad chluthe, fuair 4-21 sa dara chluthe a gine IT chearlaigh, agus an son bhuaidir a gin deir seachtaine NUIG bhuaidir é sin le 4 le 1-5 mar sin há siad maithbhálta scórna a chuir suas. Cluhí sicóliaachta go ré an seo beidir dahí maidir le choláistúir a beisiad sásta choláiste na hallscoile Corcaigh Acail a machar an foic agus iad beidir a géirí fuair an seo Ballymorgan ag siúil hart a géirí beidir iad a sppraigú a réist agus tan sppraigú a dhíth mar níor immer siad go maiid ag tús an ciad le agus béas ag Ballymorgan go bhfuil tús an tús seo táhachtach mar mátá siad cholatach in éon slí agus mátá choláiste bhfuir abad a scór éasca nó scór lua eil be UCC faoi bhrú an aon na gíthe an seo ach a bhhailarte tá fíor mátá UCC abad a beidir scór nó gá aimsiú luas a darna lehan seo bé ar choláiste bhfuir a beidir tacticí socu a ahrú be siad níos oscailtí agus nuair a oslíonn sé suas beidir go grothíonn sin níos mó spáis de leithead sa Cillian Spillane tá ciún go maiid go dtí seo agus leithead sa Sean O'Shea so an ciad deag mumaite an seo thar a bheith táhachtach an maidir leis an bhua aniu. Seas chlik mar billion son na kaint le duine do ionadaithe chláiste na hallscoile Corcaigh sin David Shaw chrócaigh Chilarne san bhfuil sin takeithe chun páirce cíntómí dé sin ar ballbeag ach Billy Hénig well bhuaig sé an chomórtas áirithe sa fé rómar imreoir bhuaig sé iad 965 agus 966 agus well mar bhain stór bhuaig sé rábháilta chomá 2009 agus 2014 agus sé seo an séú bháilta go raibh Billy Morgan I gceanasar ar an ag gluthe canis chun Vicky Gúr. Ganíon dátas is character leithe agus tá obair na gapal a dhéanú aige in san condaí agus go háirithe in san ollscoil thar na blianta churann sé híana isteach sa fást ahan líon agus an coideas mód an am bíonn siad in san cluthe ceannis sa cluthe le ceannis nó sa cluthe cearú ceannis tá anna chuid felladúirí acu in san ollscoil agus de gra churann siad anna ar an amachar an fág tá siad a gcónaí dilí a bhúlú ach sin fear de choláiste bhfuair a fásta agus sin an fág go fecham sa seo a gáil síos beidir go dtí chuig bhmuite ag an jearú beidir mancóg nó botún an seo san siúd níl mór na duna foiinn é riar a dahé. Agus ar deidir hir hall chláiste bhuiide a tacht chun páirce beidir begáín sicóíochta fémar a dúis sin san bharcach sin nach mór olah ar deidir inis don dara le agus dearlatógan son ín se go más chiad lehan san nach beidir go méid ábhrí níos mó le fiscinmhaig an sa dara le agus córna gaíthaige. Ganbait ón cic amach hían bhí sé ábalta coppla gramú iontacha a winsin san air ach a bhhailart tá fíor maidid le UCC fásta go háirithe tád ag Lucy a thuí an airde coppla uair fásta so an cilinn siidir é hían agus dearlatóg beidir go méid sé cinníach an nacht in Larna Parka. Mar sin a bhélinn inis sa dara le agus fachtan san ag Lucy agus séir chic géalte ón gahabh an áda an son ag naibh muireach caid mór fada isteach Jonah Carnógin san agus bhfuil sé fachtan san istéige UCC tá go dain agus fachta stéige an lán tosaíon san tugann sé fean spruch ach sin ar dheis agus ar fóríló Cillian Spillane Temple nó agus séir chic isteach go dain tucathe an réiteóir agus tucathe do céile ach Sean O'Shea agus ní chear go meach puin 5 nó puin díomhála sa chicáirithe sa de Sean O'Shea. Se réal an bhaintáistíonn sin ag déobh gáh watha sé go raibh sé beidir ag tarintse ar an gceansaí beidir go bhheice muid is céó leidir is atá an gí seo ag séidir ach is dóil am héan go mé Sean O'Shea brabal a seo chur an trasna an gin strá. Atá go dain agus seolta chodíireach le bar le gunan son ag Sean O'Shea agus well nílach nómuid glan mihis a dar lehansa agus O'Shea tééis sin spriú go ráimsú hena hénig. Túsíntaach ag UCC bhí túsíntaach choláistehar sa ciad leh scóráil siad tíbhtí a bhhaite an rud céarna deanta ag UCC sa darna lehan seo. Well sin an séú pointe fachtaigh Sean O'Shea go dtí sa chluthe agus well gan ach
an chiad le chéochnathe agus neomid bháin an dar le tasnathe agus sé chin de pointí fachta hena hénig ige ach na muide inéise dollar nónsaí agus an chóir láidir gaithe san a cosan cad is féad leo a dhéanamh tún sé tíar agus dearlat ógan is agus é seilem na caide tugann sé siara tugann sé de McConville agus tugann McConville an son do Ryan McCoscara hána sé siúdaisteach san nimir chomá I deo an dar lead an chiad le más maiile agus é dulchan cíine is leabhlacháilta sí san son nach feachtastigh sa chúine a ríist agus é dulta siar chuir bháin eile I deo Shane McGuigan ach a ríist eile Gear Chossint agus Gear Cleveland an son agus McConville agus McGuigan Shelf na caide a ríist Sean siad trasna Harachar Chossantóirí siar ag chláiste na Hallscoile Corcaigh a chá fearr an mo le heis an taobh líne má chéanse é ní chéanse tugann sé féin sprioc agus a bhfuil pointe fachta an son bhil há sé a ri I dro an bhreataigh agus I bhfuil cethir Mícheál Rooney te sin pointe san gháil pointe annas an son bra fáinach an son ó chláiste bhuiide. Bra fáinach mothí mé híon beidir go raibh an glúiseach sin a gríthaach as fuinneamh ach díreach ag an second ceart cheas Mícheál Rooney suas ever a cethir an seo ar a grim agus leis an cineadh thiommann sé thar an trasna le dúisid sé an gí an seo go hinnta éfachach ar fad agus sin scóir inspráideach de choláiste uair. Se go dainn agus siad a cosint ríist agus iad a cosint a bhd siar an son agus an bádóir níos mar chuid dírig únsaí eile a hasnú a chláist an Hallscoile Corcaigh. Agus iad son a ríist uair bhain eile bra fáinach le Daniel O'Brien agus iad an $100 an únsaí. Paddy Clifford fear bhí go maith agus tugann sé de Sean O'Shea agus ar naisian tá dín lán cholaí ha dulta suas clíá na páirceach an seileh caiilte agus é fachta thneis an son ag Stephen McConville de chláiste bhuiide agus annach chosint son ag chláiste bhuiide agus deise go $100 an bhliún sí bhíal an bhantáiste an son agus stoilm gur duine chalís an son ar dearlatóg agus chalís ábhar ard an son beidir. Se ard go leor an sin ach a rísteile an bála sin tóga ag choláiste uair rí sé isteach sa dribláid agus mar aice muid rísteid dearlatóg ag teach amach leis an ríráid agus an lámh chutha hart ar a gúlan an sin agus ní ró íon éban sin ceart a buí bronta ach an é riar ní ró íon rud salach sa cluthe seo go dtí seo cluthe bra omíoch ag an am céarna má ceart a buí til seogad tá cehí díomh gáfan ceart ar bhanna. Se lína ríist mar sin agus na muide dul chun cín agus McConville agus McGuigan agus iad teis ról lár nach hógan sa dar le go dísa mar sin a dul ar núnsaí san tá McConville agus é siúd anna faointáilta go háirithe os na séir chicanna a chu ríist uair bháin eile annach chud cosantóirí tar go siar a tuairt féin sprioc an son agus an cóile buailte agus dulta ar chlé agus ar fóríl ó dearlatóg an son. Beidir go raibh deisige bhí sé sleanúnar a bhí níochtta ná bhualaige ach é sin dulta ar fóríl te sin bhuaile a bhuachaint. Ach anna bhí áhar ar dearlatóg Burns an tam sin a lehéid de ruúthar agus de chríoch an sin agus 10 mí leis an slua le cisna broga an sin tá an gí tóiste bugnach forfa aige ach bhí an níró an tá leis ar an ócáid seo ach annach lethe na seogin. Annach lei sé agus báide glanad in na fórne agus Paddy Clifford in $1 óthar anar suas ár díireach crín I deo na spice agus tugann sé féach an count san ábhar lag agus é dulta isteach I lapaí an bhádóra sin Mark Reid ó chunta an dún agus lagíireachta bheann ar deireach ruthar maithaigh Paddy Clifford. Fé ach het síl I láha Mark Reid agus an níos choláiste bhfuir ag tógáil de réir mar a héan an darna leis seo ar ré agus a géirí 10 amháin eile a chrothú an seo. Se go dainn seilh caiilte a cha fachta ar neisicha agus iad dul trasna na páircin is gan prín bearnaí leistigh dóibh an fersan McConville a ríiste seilh na caide pass deasisteach an sanna Joe na Carnoige é fachtastig ach Gear Chossint agus Gear Cleveland agus chalís déanta ar deire ag Graham O'Sullivan an son agus deis beidir de McConville inis an circiic sanna hógant agus an bhearna sanna leidú dí ráfaointe. Ja, Emmert Christian sin ó Siam O'Guigan in é riir a dhéal sé an fáil sin agus bhí sé ceanithe ag UCC agus tugann sé seo 10 dá híon é a churthar an tras an tá an ciic seo thar a bheith táhaach mar dridjin siad isteach ar UCC agus chuann sé beidir coppla coolína idir na Furnia mátá sé ábhalt é a churthar an traslan agus an sin an ciic amach le teach so seo táhaach go bhfuil sé ábalta an gí a hós mar ceart an seo.
Se mar sin McGuigan hénig a tógant an tair chicin sa cór láidir gaithe agus ó bhfuil an spreochaimse hige tá go dain puint anna as an son ag McGuigan agus an darna san leidathe dí rá faointe inis hen a cúig ag chláiste bhuiide agus digín de faointí ag chláiste na Hallscoile Corcaigh. Se go rééis deile hosa sé an tíbhead an farc agus an lag iirecht ó Fádaí Clifford a hete lá a Mark Reid hanig ní mar a choláiste bhra amach ar an Rionsaí agus críne sé siúas le coolín chutha an tras nó kick sira so caihí siad a bheith anna láidir leis an kick a go isteach UCC martá an géhan an éan gan dait an seo. Agus an rééis an na neartú agus a lagú an son sa chéad agus é nearta hiríist inis agus sin tosna ar an dar le se mar sin UCC dollar núnsaíach an sellh caiilte agus anna chosin túair a bháin eile son ag chláiste bhuiide an chosin son an ghéar chosin son á gimáid sa chluhisa agus deisina áchrathú có ar an bhíthúnsaí. Seo mar a imríon choláiste bhra tá sé de géirí tú a eile steach in san áit sin in a bhfuil trúr nó ceathra hartart agus tú a chur faoi bhrú agus an sin ar a caiilú an léthid teanse ar an Rionsaí sin forfa ó choláiste bhra na tacticí a gobar go dtí seo. Anna Cleveland an son ar an taobh líne agus Jarlath Óg agus Padraig Lucy i muineála chéile an son nach tugach sig kick sir de chláis na Hallscoile Corcaigh beidir gur sé tílteach Jarlath Óg an son é hénig. Híl méid gur kick sé a go bheith bronta ar Jarlath Óg mar chuirs déobh gáfa a lá hartar a gúlan a rá go rú an cinil gramú ruáir ach bron sé ar UCC agus caihí choláiste bhra díal leis. Se mar sin seo le chláiste na Hallscoile Corcaigh agus iad a dul ar nónsaí le Jack Kennedy tugann Jack Kennedy donna chéile i lár parcé Padraig Lucy cad deas an son isteach a John Chúine agus tacht amach chun í lachan son tá Conor Ganey agus Conor Ganey cas timppla pas des láimh isteach bhaid siúd go dtí Graham O'Sullivan chun sellh caiilteach é fachta ar neis agus iirecht I Joe na sprice an son agus pointe anna bhear fad facht an son ag captéan na fór na cín Kylie well Cheapas éon greibh sí dul ar fóríleach chasí go nó modernach agus pointe anna bhear an son ón captéan. Ja bhí rock ionintach agin Sir Waxon seo agus tá meise Johnna goú sé th an trasna cé gur bhfuil choláiste bhra Johnú garan nach ró agus bhí sé ag tuairteach don bhir líne an seo beidir go bhhecin muid níos far a rééis hí mé goró an sé briste suasas a choláiste bhra chéan sé sa chance go dé mar atá sé cum bhhaithir na riad a hí mé goró sé th an trasna agus gurún cinniu ceart deanta ag na muir chuúil agus ag an muir líne ar an tíomh seo. Bhí go dain agus bhfuil cnach ar chláiste buide go raibh an pointe áras an fachta ach agus brunach carta buí an son ar ihre de Stephen McConville istóliam tuis go raibh sé I ddíraige chur na lígaite ar an réiteir go raibh an iireachtain ar fóraí agus iirecht eile ar fóraí an son ag Corcaigh ach pointe deas an son ag an gaptéin agus ceanna chaptéin dianta an son ag Kylie. Bhí choláiste bhra faoi bhrú le coppla bommate an nuas leis an scóir sin ó UCC chutha th an tras an bhain siad an kick amach a rééis agus landan an léithráid sin isteach ar imime na cearnóga bhí sé dainseach agus bhí an cumar ar goró sé ag tuite isteach beidir ar an cuilbair a híon bhí sé láidir go leir le gol ar fóréil agus an dainseir ar hiúil ach a rééis beidir rud ag an dí ar choláiste bhra inis chun iad a hochra síos. Agus an réiteir a caiintin sa le ihir dóag sin ar an bail agus cáilt carta buí bronta ar an bail nach mar cad Harlan son beidir gur nimcha clabaireachta bhí ag ar an bail an iirecht áirithe san nach péis cé leh carta buí bronta ar agus ní mór de chláiste muidir scór aáil tappaig agus iad díar gnis ceann áil le Stephen McConville. Stephen McConville tas láimhe isteach amach I dro an taobhlíne an sangadí ar an bail berta fuór carta buí neomtí beag hin ach iad fós I sellh na caide agus trasna an son ar an lína dahad a cúig é mithehhatha a cha fachta ar neis chu é fachtaigh Jarlath Óg inis cad ganna sé siúd dúir sé fan spreoch ní thuirí casa sé timppla agus gur séach a Joe an taobhlíne báta bhain eile bra fáinach uair a bhain eile an sa ag Micheál Rooney tugann sé bhaige agus siar a ríist agus a ríist uair a bhain eile cimíd an irid san cosantóirí siar ag chláiste na Hallscoile Corcaigh ach a tuairt féin spreoch an son
The Ivra sé Ryan McCusker well hís tíre chorágraf annachid Cosantóí siarach pointe anabhrear fad an son ag McCusker do chláiste muide. Le his scoring sin ó McCusker a rís deala cheas is suas díirlach ag an am ceart Cuisne Broga agus é chomanta mar a dúirtmuid leis an iireach sin a chur Mícheál Rooney thar an trás an díirlach mar a ggéarna ar an tíomh seo an farc ach in a rira dahi tan céad scóra Harabh táhaach tá sé de goal scorer scór agus be UCC Brass Sasla seo an bhfuil choláiste bhfuair abal a coppla cinna chur le chéile. Agus sunk sa rám an son ar Jarlatóg agus Péidir deisinis ag chláiste bhfuir an bearnas an leidúdí an faointe Bertico bóilte gunni chéilen son ach fós a dul ar an nún saon son agus an gansaí stracha a pass láibe tu go bhaige iirecht ar báide an son ag Liam Rafferty agus well bhí sé cúpla trig ón maid an son ach bhí rial an bhantáiste tu ag an réitóir do deisir bhaid an son ach deisir scórin is ón sir chic. Bhí agus bhí anna ruúthir deanta ag Liam Rafferty an seo agus is mór an trúdán ar cruinne sé suas in san Leontan an sin mar bhí deis aga a rís buinte le na park an obair a fad an seo ar an bhil past thugad ag an second ceart rial an bhaintáiste an úsáid ag David Goff agus is mór an trú mar dúirsmuid do Liam Rafferty ar cruinne sé suas a Leontan ach a rís deile kick sira táhaach kick sira éasca ag Stephen McConville. Se mar sin McConville leis sin kick séir agus pointe fachtaige níos mar sin há sin na hasan sa I barc I bhór agus gan nach an tain pointe bheag a bháin idir an dá irin an sa agus an chiicimachchad sa anna háchtach go háir leis an ggóraach sa a lár na páirce. Se mar a dúirtmuid an sin dahé coppla scóras a chéile nes feite ag choláiste bhfuair an bhfuil freigra ag choláiste na hallscoile Corcaí nó an bhfuil momentum a níos ag na Ferrabil ferste. Well, bhí sé a dul Joe ar bhéal ferristin san nach fachta ag chláiste na hallscoile Corcaig agus ag trasna an sa agus iad bra fáinna chóir bháine legus é fachta an sa ag an lán cholaí sin Kevin Flahabh. Kevin Flahabh ní leannim loite puoinigin go dtí sa agus cad dasisteach a Joe an lán tasaí an san nach bhfuil countam nó ada há sé ábhar ró ada ach rud ag an tarla hin sa I lár na páirce agus duine do meorí chláiste na hallscoile Corcaig sínte ar aid agus ar a lehead agus an réitóir a dul chun cainte agus cárta dubh bronta an son ar Aaron Boyle hí cárta buí fachtaige nómatí beag ó hin cárta dearag fachta ag Aaron Boyle ag an uair mí cheartar fad sa chluiche den muide. Se is mór an trú dá agus don ar an beidir go bheice muid na picú a ríist ach wahí mé beidir gurú an pás tugtha agus gur tháinig ar na steach lethecond róháil agus is leir sin margheallar an luas atá na himmarí mata tú lethecond róháil tá sé cos le 20 second róháil agus é ar ceart a buí hana féin bhí ar a bheith aonanta cuaramach ar fad an ceart a dú bronta ar chéalaonn buí agus dú go bhfuil tú ar dearag agus níos choláiste bhfuair a híos go dtí cethar déag ach a rís deala ní athraíonn sé móran ó híomh tacticí de tá siad go fáil le gimmert le cethar déag tíomhhéad an líthráid a gimmert leis an gí agus tá déis go fáil acu sa cluthe seo. Tá go dainach is iad UCC ath sellh na caidinis agus na chosantar fad diantan son ag Mícheál Rooney. Tá Mícheál Rooney teis annach chluiche gimmar go dísa agus deisinis ag na muide dul chun cín le Jarlatóg. Jarlatóg take anna bhóraisteach sa chluiche sa darla tugann sé donna chara lár páirce Liam Devlin agus iad fós a ríist uair bháin eile dul trasna ó hebh bháin na páirce go dtíon de bhile tagann siad saolann sa an slí ar fad go dtí Stephen McConville. Nis cad is féidir le McConville anamh é siúd á thógann bog chomá agus ní mór dóibh a bheith cuaramach an sa tá siad i dtaobh le ceithre ar a díag agus beidir go bnéan taobh go bhfuil siad chomhfáineach san ar i gcaid se mar sin a dul ar nónsaí níos dóibh tá Niall Toner fear eile náfuil loite puoiniginn tránóna agus é tucha go McConville inis McConville das nafaseach á thógann bog a ríist agus á thuairt de Jarlath Burns agus anna gheardan taobh líonann son agus caid mór ardaisteacha John Chúineach bhí sé róard bhí sé róada agus é dulta ar fóríl an báta áirithe son. Se bhí ar Jarlatóg teach amach as an corneal sin mar tá an park cé go bhfuil cuma ionteach ar ón air tá sé sleann go maiid in na cuaíonn sin agus aon mud a bhfuilan ar an talún agus béas a Gavin McGilly go bhfuil siad faoi bhrún seo ach an gí lá agus coppla scór feite acu as sa chéile ceart a dearag acu ceart go leor ach go fáil sa cluthe seo agus a gimmert go maiid.
Tá siad gimar gomaach is siad UCC is a dollar nunsaí agus an fear breise acu iad a dollar nunsaí an sa agus Paslava tu go bhuatha co bhte caiilte Lucy ha sé fachta ar neise Lucy agus é cimáta ró ad ag Lucy an son a ruair bháin eile anna chosan tar fad cláiste bhuiide. Se tá Paddy Clifford anna bhaid agus an líreid ag an mthúm sa híon tá sé ggóil róíireach caihí siad bheith gimmart ar an chléán ó am go cíala mar tá choláiste bhar abal a beidir cethir a chur hart there agus ní roin darna réach David Goff ach kick amach a bhronú. Fachtain is sin sa ag sé McGuigan uair bháin eile agus túnte siúd siara I Joe Chahar McGinney Gininis agus tu go bhaige go dtí Micheál Rooney a Micheál Rooney gimmar sa lína lán chúlacha anna adach an cían sa agus tu go bhaige go Ryan Coleman fear hiróin anna gheard an daobh líne an sa tá Liam Rafferty fear eile I gimmar sa lína lán chúl agus iad an sunhua sa meas na dosathe ach tarachar chosantóirí siar agus iad domáinte macha John taobh líne ach gara beag an son agus is sé Rafferty ríiste há seilm na caide ach ten sé siar agus ten sé siar ar an taobh líne pas das cosise inis isteach go McCusker agus tucha inis uair bháin eile go McGuigan agus a bhfuil pointe an chorm a fachta McGuigan an son tá go dain anna faointe chud isteach sa chúine handar macharíist chud isteach go lár na páirce agus pointe anna bhíar fadan san McGuigan. Se anna chluiste ar fad thuis siad isteach an sa Cornell ní ruderbí ag tarlú hanna siad a macharíist bhí an líreid buinte ag Graham McCusker thug sí an pás díreach ag an second ceart heag si McGuigan agus a ríist eile dúsaite an gí chuirsí th an trás an é táid ar cóscóir ach a ríist eile trí chulín feite as a chéile ag choláisiúra an bhfuil freigra inis ag UCC. Nis mar sin há chluthagain agus UCC I ddíraigh ngóbachar chun cínaríis le Ryan Coleman nach a bhadamach ar an taobh líne take histeach inis I Joe an le chiorcail Seán O'Shea Joe na sprice agus Seán O'Shea báta bháin eile pointe anna bhíar fadbacht an son ag Seán O'Shea agus well an ngób chuchan cín uair bháin eile ag UCC. Caihí siad Seán O'Shea eile ar an líthreid in achan onsaí mar íon nuair aon sé an líthreid tarlaí an rud éigen tá sé abaldaid deisne a crothú ach an san cá seo tá sé abalda iad a chríichnú sár scór ar fad ó thar fellador. Well, seach cín de faointí ar meán fachta ag Seán O'Shea sa chraibh go dtí agus well há seachtú pointe fachtaige hena hénig gan nach hochtnómantas dahad mithe sa chluithe áirithe sa. Ja, bhíos agin go raibh an cléir seo a gáil síos higan líne tá cumar an scéal go bhfuil imreoir sínta ar an talú níos go dé hála go ddíireach David Goff a món córa leis an bhuair cool agus leis an bhuair lína beidir go bheice muid a ríiste. Raimid I féchan dúir bháin eile ar an carta dubh a bronach an sa agus cíimiid an son thug sé an passwaig agus bhí sé ábhar díanacha tachtasteach an son ar an báil. Ja, díireach é níró an darna ré ag David Goff agus é an món córa an seo leis an bhuair chuúil ach bhí sé cineal máil agus amadeach an é riire ag ar an bháil ní ró ar le dheanú tá sé deala tú híanana stopú sa cáisian a thuair sé isteach a géirí beidir é a bhlocail ach a ríist tá siad híos go dtí ceire clé an déag ach níor aithrí sé aonrod tá sé go fáil le gimmart go maion seo agus iad imreoir híos. Well, tarlíonn sé go minic is dócha nóair a bhíon nóair a chailann fear an imreoir go mín siad go bheann sin siad go nóbrín siad níos a chrú agus beidir go biné athá arsúla na marin sa agus bhfuir tí cín de faointí as a chélann san sa bhór O'Shea an pointe déirnach do UCC Jarlath ógan is a dul ruair mór láidir an bhar láidir láir parke agus well Sir kick amach an son the UCC ha McGuigan ará cad a bhí suas an son ha sé siúdar aga gart Sir kick a bheith go hénig ach an Sir kick son ag UCC. Na, níl méid cinnte go ddíireach go dtí Harlan sin waithí mé beidir go raibh kick siar a go isteach an seo. Beidir go bhfuair sé songs de grim agus go raibh sé immert chluiste ag Seán McGuigan ní acha mé é ón tíomh seo ach a ríist eile. Sin coppla cinniú master bug bronta ar UCC a mé sé abalta íon bontáiste a bhainse sin. Siad a há seilm na caidinis agus caid is seolta caid dasaíisiil seolta I Joe na cearnóigin san nach uair a bháin eile an seilmh caiilte go nóma déirnach ag UCC agus deisiú a bháin eile ag chláiste bhuiide dul ar an nunsaí agus beidir an cluichasa a choramú.
chluthe anna haine bach fad godís agus Stephen McConville a dul ar núnsaí agus é casta timppel é seolta go Rafferty ag Rafferty agus é Rafferty níis cadí anna sé leis a gur sé stecha jo na cearnóige fear mór láidir an sannaistíige chláiste bhuiide ach ní úsáide ar an módíideach róvinnig godísa sa chluthe a dul a rothar inis tá Niall Toner ach casan sé siúd agus tún séir do Rafferty ríise agus Rafferty cé go bhfuil sé sa lína chúil há sé an socha meas na dosathe go mion minic Colin Bornanis agus túirt féin spreoch ach an ceansan titéis deach a lapaí an bháideoir agus well beidir go meach deisina mar sin go me siad á gáisih ar méid déir an chluithe sa istíigh. Se sin get a bug cinneal mí oineach an sin agus croíonn sé déiste choláiste na hallscoile Corcaigh ar an rionsaí an seo dahé. Se agus Graham O'Sullivan túirt féin spreoch ach an ceansan dulta ar chlé agus a bhadar chlé agus ar fóraí ó ar na dromad agus cíimiid an sa go bhfuil anadaí a tach an páirce do chláiste na hallscoile Corcaigh. Agus sin James Nachton agus is Evan Courtney fear chunta an chláir fágan na páirce an son agus óin Finnerty ach an páirce chomá agus cíimiid inis cétha a fágan na páirce an son. An lán tosaí an son a fágan na páirce sin Cillian Spillane a fágan fear bhí ciúin go maith go dísa sa chluthe fear hampel nó ach tarcar ionadaithe breátha le tuairtaisteach ag chláiste na hallscoile Corcaigh chomá. Tá sé Jack ar thosaí ar bhí a bheith mar stíon sin leathaíon agus beidir bersna trú Hardart ach fecha muid beidir inis am cinínach sa chluthe seach mómate le gáil an seo agus athraithe ahanáit an seo ar na hallscoile Corcaigh. Beidir go bhfuil an dimhneach táhaach an seo dahé beidir go bhfuil binte níos leidre acu ná mar táid choláiste uaire tá na cosa freiseite uaire in é chataisteach a méid teannath acu ar an chluthe seánis. Anna gháil an son san éir ar an dara iireachtaigh Shane McGuigan agus caiid tappaigh seoltaisteach jo na Carnóige agus rás cosa an sothaigh sé an báideoir a ghaine ar deire agus an daintéir a bhíána feidh leanómant well há sé sin glantasúas agus glantasúas go deasa an máideoir an bátasan. Yes, mór an trúa mar bhí Anna Granmús an air mar Louis tú an sin ag Shane McGuigan pas jazz isteach ach chléirní siad Birch an talú agus an isis Corcaigh ar an ionsaí. Corcaigh ar an únsaí inis agus iad ar an únsaí le Paddy Clifford. Paddy Clifford a túirt féin spreoch ach Paddy Clifford a bhfuil pointe feachtaige tá go dainnis go dearach a Paddy Clifford sin pointe Anias an son ag Corcaigh agus beidir go raibh gá le sin chun an bearna son an bearna ráfaointe san idir na fórna ríist. Dólam sé an chacht chuir sé ceanna lá a Mark Reid beidir Lewis a darna lehan seo a bheitthe ach an tam sin gar sé isteach agus dúsaid sé an gcíthon é a stúrú isteach annachríoch ar fad. Agus an dara pointe feachtaigh Paddy Clifford sa chluthe seo agus na muid a caid fada isteach a Jo há sé seo feicithe an cúpla báta níos le cúpla nómanta nuas an caid fada isteach a Jo na Carnóige ach an ceansan well ní raibh sé rógáintéireach. Ní ró agus bé frustras an dóin an seo Gavin McGilley Bonaisiir choláiste uair ar an taobhlín mar bhí an spás ó scóir Daniel McInnes atá néit heachta isteach sa chluthe seo ach leis an coppla kick curtha isteach chléirní sé an talú faoi gá agus thuí an déis an mú ach an a rísteile an bhfuil an kick amach bunse Corcaigh tá. Well, bhí seanna ghearad an daobhlíneach ní chuise amach agus óin Finnerty fear hadíor take isteach tééis an chaid an ráid agus é thuirta Clifford ar ná sé Jo Finnerty agus é feachta an dara iirecht an sa ag Finnerty agus é tucha bhaig uairháin eile Taricé siar an son bhí an tonadaí eile sin James Nachton ach má tá agus má targaíoch siar well ní chuir sé sin é an bhargéide agus pointe anmhrá fachtan son agus an tíú pointe as a chéile fachtan is sé chláiste na hallscoile Corcaigh. Se tá rudaí an athhrú an seo písa dahé tá momentum an níis ag ECC dúsaid siad an bente go thar a bheith éfachtaach agus tá deis eile acu inis. Se mar sin deis eile an son ag Gary Murphy há díreachtéis tachta isteach agus well
nó honna de hen son agus pointe eile fachta an fearná foiil achar an ngort le cúpla nómad beaga agus Gary Murphy téis an carú pointe as a chéile fach a gáilt de chláiste na hallscoile Corcaigh. Se anna scóra fad agus sin an defneach a luimiid beidir trí nó ceir bhmate hena teach tríd inis ní dáilm gohfuil an bense cíarna a choláiste bhra Tá go fáil san chluthe seo ach tá inis tá an barna oscail se suas go dtí ceir cooling agus héiltha beidir go mé cool le dhíthorthú inis daithe. Mar sin bhfuil bhémar bhí sé na lua a bharc chláiste mór Grieg a Corcaigh 5,000 6,000 mar léanán agus bhfuil nílach míle ó i gláiste bhuiide agus beidir go meach tunnachar son ag an líon imreoirí atá có ar a banéil. Gan dát an cuagar chluigean déag a héan hontácha de choláiste bhra is imre iontathe iad ach an bhfuil an defneacht acu. Agus túsens breach an son agus anna scór pointe nótáta ar fadan son ag McGuigan well bhí gear gá coil le pointe agus té cheircín de fointí i ggéile an son as thosa dacha ag do UCC agus pointe anmhreán son ag McGuigan. Caithfí mé rá bhfuil mé buint anna holt as an dá ever a híon déag an seo sean ó sé ag tíomh bhhain si McGuigan ag an tíomh eile anna scór ar fadan sin ónára ó Hlachníal. Agus céile hátéis seasamh amach duit sa chluithe sa. Well gan dát a choláiste bhra bhí Mícheál Rooney anna bhaid a chuine Ryan McCusker mar ever a sé Larna Parka bhí Jarlath Óg Burns einta mai a chumhaile sin hon tosaí hil mé award Shane McGuigan agus Stephen McConville anna eicalach ar an líthróid maid le choláiste na hallscoile Corcaigh tá a caint beidir ar Padraig Lucy Larna Parka go Harry san ciad le Brian O'Begliach fecalach go maiid a rihan cluthe Paddy Clifford a Jimmer go maiid fásta agus Sean O'Shea ar nói. Se mar sin agus chláiste na hallscoile Corcaigh áthógann bogan is mar bhfuil an Barnason atara agus pána tí faointeach nílann san nach lascabháin den gaiid Brian O'Begliach inis a dul chun cín agus bhfuil ceapas go dargaíoch siar an sanna ach níor taragaíocha déir an réiteoir agus well, circi amach de chláiste bhuiide. Nis mar sin féidir le son an spior go raimsiú agus an bearna san a laidú neos ag an aimseir ach pas beag cáim an son agus na himmeorí sais dulta I bhostóir a chéile. Well, beidir go bheicean méid an difer a dhéanaan imreoir héasan seo daithí inis tá na cosa ainta cinneal péanhuair nimneacha agus tuirse inis agus tá na cosa uaire in teachtasteach ón bhainse do choláiste na hallscoile Corcaigh níl an orid céarna airthaí deanta ag choláiste bhuara agus na riire cé nachhfuil ach íon cic amháin cúlahhain adarthú tá cuman níos leidre inis ar choláiste hallscoile Corcaigh na ar choláiste bhuara bhfuil ferste. Cha deas fada an son isteach sa chúine agus well Tuis go bhfuil an bearna sonnad in na fórna beidir go bhfuil deis ag UCC an sellh chiimád agus chiimád beidir níos fuidir ná mar dhéandís deaná se mar sin I gara isteach an son tá an tanadaí Gary Murphy for sé pointe ó chéanamh anna dí eilinn sa ach an sellh caiilte uairháin eile. Péad eile Harlín penú de Harlín sa chluithe sa beag chláiste bhuiide anna hástar fad leis an gosantíine idir. Bheith agus ní stoppi siad go dé go headan David Goff an adóg dhearnach an seo raithí siad a raith agus níl uthú ach coolan seo. Well, bhí iirecht mór fada áda John na Carnoig an son ó McGuigan nach ábhrín róada, ábhrín róáda agus dulta ar chlé agus ar fóríl. An rud a tháinig méid sa céad le go bhfuil siad abal de coolla a ail as íon rud an seo. Líthráid a heitteisteach in san bhhac sa híon críne sé suas sa léontán agus béisiad a géirí agus muid dridimeteach ar dhearú an cluthe. Díreach thar trocha second le gáil an seo daithí agus coppla bommate in dhé sin tá coolla dhíthorthú beidir go bheicean méid Jarlath Óg Burns a golasteach ar imán na Carnoga agus go méid abalta coolla crothú sa dóid sin ní dóilm go méid abalta an cluthe seo bhainteart nó cóscóir eil a gáil don na coolaní caiithí siad coolla crothú agus coolla críochnú. Caiithí siad an cúil san gháilt mar go bhfuil míad nach mór bhfuil an am nach mór caite an sa I barcí mhóra chu go nómant agus dahad sa 9 second mithe agus báide glan idir na fórne. Caithí choláiste na hallscoile Corcaigh bhí anna churamach an seo mar ní maile daoine seo aiceil agus ní maile réitirí seo aiceil ach a leithir a luasan sin ó Paddy Clifford tá sé abalta an lína a bhrisú an tám ar fád anocht. Agus an chuid imreoirí chun tosaigh sa agus iad brosach an saigh chláiste na hallscoile Corcaigh agus cheir nómantí an cúteamh gortathe fógartha agus seans fós ag UCC an sa agus an Counson mátá
an Council gheis agus fóríl deire ag an mar chúlann san bheag sé tamil ag gá lábhí híine amach ach péisceile deis a bháin eile inis beidir nó ró ag chláiste buide an báide san ráilt. Bhfuil sé únta a bhfuil well a raibhann na gorp tucathe sa chluithe go dtí agus well tíómatí fácathe dom chútibh gortathe. An de sin chutha mú sin táhaach mar chutha sin cear chuiln adathú inis níl a ceach a bhain adathú agus mata choláiste bhar ábalta ceanna chuisteach in san cearnógan seo, má aon siad coolann seo tá cean mór fada san isteach I deo na cearnóigeach ní raibh sé crín chuise dheis agus fóríl ach cíimiid an son an planetá có an chaid fada san ach an Council beganín cá. Se níor lééis sé an gghíthar sin ar chorbaí bhí é a chur san an pósta eile agus é legan chat Jack chláine sé ar fóríl an tam sin agus rééisile croíonn sé ce amach agus de eile de choiste na hallscoil a Corcaí an seo. Nis mar sin céogi ceann sa a lá na páirce briste agus fachta ag UCC agus iad sanna dollar nónsaí níos níl irid cosantóirí hir ag na muire fé mar a bhí sa chiad le nó godain godísa sa chluthe mar há siad ar thór an bháide san péiscéile duine das na honna hen san óin finirtíí take isteach agus well beidir an UCC a dul siar in an dulchan cín mar sin sellifan rud is táchtaí Paddy Clifford an son agus titithe chun talón Sir chic ag chláiste na hallscoile Corcaigh agus well chuide sé ina hasamh anna happaigh san Paddy Clifford agus scílinn caid deasisteach an son Joe David Shaw fear eile tháinig isteach mar an dí sa dar le seo fós amacht agus seo dúirt fén spreoch agus chuig sé bhfuil sé an trasnán bhfuil sé an choile ach ar deidir chu sé thuris an trasnán agus puinte deasfacht an son ag chláiste na hallscoile Corcaigh agus is tócha go bin sin. Sin agus an scórbéidir a gridjin an rud amach ché go raibh an iireach go deo chutha isteach ag choláiste bhar ní amháin an nacht ach a rihan achtas agus a rihan comóras ar fad Comar orthú ggóil a rás reitin is chuintí sin ceara chuoin adarthúd agus tá sé Jackar iad bailach arás eáil de choláiste bhra ar an drothú ar dúfa. Well, dúir go seo fuair an pointe san níor bhéach conal ó hena féin ó chunta an cháireach gur do bhana le spóla an trailteach a chorcaghine be sé breásásta leis an pointe san le spóil agus a gúnta an chláir pointe anaas an san ag conal ó hena féin. Se agus caiigh choláiste bhra an cic déad a chuig seo ag lecha go dtí sciiste na martá siad tá cool ag táiste luthú cai siad a chur isteach sa líontan agus coolailen seo. Se agus be siad dír an chaid sa chur isteach Joanna Carnoige má heatan siad a nechar gan é cheolaróada agus dul Joanna Carnoigeach glantan son agus fearna gailteachtan san hir bíon ó beaglaí agus glanta go deasaige sellibh na caiide cimátathe buite agus dul ruthnis anmartin san ó bhíon ó beaglaí agus bhil beidir go bin an chans dearnach a bhí ag chláiste buide an báide san na há a tastáilhathe agus a tastáil go ggéarhathe a gháilteach ón dé bhile an park seo le chláiste na hallscoile Corcaigh agus le duine na honnadathe an son agus óin finirtíí túirt féin spreocann san nach an Council teéis an choile a bhuachaint agus bhil sin an fedóg dearnach sétathe agus is iad chláiste na hallscoile Corcaigh choirithe Thorann vigigúr na bliana agus buite cod an darabáta is féthir fad agus don giad báta ó gáhíle sa cehardíag agus lech na himmarthe well Fernandínatha ránathe go a bharc. Gan dart hil mé a bhór a siam a gcuigan de choláiste bhra ach tá sé tiltte go mhaid ag seanú sé nuair nachró UCC a gimmert go mhaid cheas sé suas chuir sin na kickan na sirath an tras an scóir sé coppla culín den Sky ó nimmert ní bhain sin íon rud maithe a rinn choláiste na hallscoile Corcaigh bhí páirt ag seanú sé an san glúiseach sin Cehí choláiste bhar bheith anmh rudil asú híon Jimmer siad thbar nacht ach hílme híon grú an bense inta táhaach na cosa ura hana agus seach ó bense Ballymorgan bin a rinn an difer ag Jerry lé agus an corna go bhála go Corcaigh agus tiltte go maiid acu a thuúmsa. Agus fé mar deir mé buite chud an darabátas fithe bhfuidir a gáhíle sa cehardíag agus riimiir san ríist bhfuidir a gáhíle sa héíag agus Deise chláiste na hallscoile Corcaigh an dobbal dhéanamh an teachtainsa mar gan dátá amánathe chláiste na hallscoile Corcaigh gluthe cenis thorann Vic Gibbún a bheith á gimmert i gcuine chláiste bhuiide gan smá limní hí sa bort large
désáthar agus beic sé sin á haspáint beo ar híomh Idirlín Sport TG Cahar chomá, híomh YouTube Sport TG Cahar. Mar sin an scór deiregan sa I barc I bhóra agus bua maithag UCC ar deire UCC sé cín diaag de faointí a héan a né ag chláiste bhuiide bhíal feriste agus mar dean tú marc tílte sa deire ag chláiste na hallscoile Corcaigh. Yeah, tá mé látan sin da hí mé gro siad písa níos far nuair a bhí siad faoihrú go Harry Henson darna lá agus éad a gimmerte 9 na gíthe hanig trúr nó ceathar isteach ón bhaintse land a inniuh cosa uair freistalte agus híl mé go raibh Beidir go raibh aran báil agus an ceart a dearag a fuair sé cinneach Beidir ag Gerán lé nach raibh na cosa agus nach raibh siad abalta an spáisian a greidim síos mar a bhíú sa ciad lá. Jimmar siad go mhaid go pointse ach ar an lá tá an Cornagáil na bhála go Corcaigh agus sílam sa gohfuil siad tiltte acu gendait. Anna haspánta sa agus well bheith an Dr. Khan agus Billy Morgan agus na hen díal duine có chósásta le dúch agus an Coranson áthúir tíos go coslí don ggéadhátá gáhíle sa ceardiag tamil anna ada se 2 mbliana I gúrsaí caide agus a gúrsaí sport ach cíimiid an son fuair an chláiste bhuiide iad briste cruíoch ach cheartú bheith anna bhródúil as an bheachta agus caiimiid cíanamh chomá go módar an comórtas a gábhlíon ó hin chláiste tá ar cheandas na chláistí is lú atá sa chomórtas. Gandart, caiith mé híon ceir a bliana sa choiste chéarna agus teigem an táhacht agus an bród a bhfuin leis an gansaí marún sin agus níl ról caiite acu an nacht ach chluthe chuir siad anna chuid brád arás sa choiste in san gansaí sin ach ag Gerán lé caihí dúirtear a bheith agus híl mé híon go raibh na gasarí in Nearag agus buan písa níos fearr na choláiste mhuire ar an ihe. Well, dhéana sé seo chéúra agus mar deirim in de se an dara chun na thuirlódéas an se chuún cíimiid chuna sa gairóig leis na hamánaithe ach an lá leis na peladóirí in nochtan sa I barcí bhór agus tíilte go maithacha agus anna haspánta sí ó cheann na páirce. Ja, nuair a bhí siad faoihrú sa ciad le híl mé gur críní siad go láidir ag dúidir isteach ar letham agus gur raibh an coppla cuií na fuair siad díreach go raibh an adó garid ionta táhaach go háirithe an na cean na sira a fuair Sean O'Shea sa darna le doscail siad suas písa níos fearr bhóg siad hontosaí agus an sin nuair a fuair choláiste bhfuair an ceart a dearag sin dathraí sé rudaí písa ní ró siad abal a bheith cóchosantach agus mar dúirs mé an inniuh a hanig isteach ón bhaintse sin na háirithe a rinn Billy Morgan díreach ag an náam ceart ní ró éon agla ar trúr a chur isteach ag an náam cíarna. Ní minic a háiríonn sé an íon cluthe ach tá méid sin taithí aige hána blianta le Corcaigh agus ancar anis ach ar cé cósáasta is a tá Billy Morgan go fáil agus aige ísíon tá níl íon ocras caiilte ag a hána blianta is Corcaigh ach thar a bheith brodú le tá rólar leith aige leis an ollscoil hí a Corcaigh agus bé sé thar a bheith brodúil as a chuid imirí a nacht bu a tiltte aige agus acu. Ja, go dainn agus Billy well thug sé sellh thug sé an róilbain istíochta ar fuireann sínsir chláiste na hallscoile Corcaigh déimlíon ó hin agus well sé an tíúbáta go bhfuil an cruibh buirtecha agus écht déanta ag Billy écht déanta ag an ógan son agus chomáile sin nó ránóirí agus an locht leiis agus na hen duine hásáte sa bhuiann sa fiat siad a bheith anna bhródú leis an níochtaí. Gan daitar bé agus chuann siad an iirecht isteach thar na blianta tá bhí na tacticí cineal in éiris in san ciad le híl mé go raibh an troid sin builte ag choláiste mhuire sa ciad le ach nuair a thuir sé an trúir sin isteach ón bhaintse an méid inniuh a chuir siad isteach a dáismantas choláiste ollscoil Corcaigh rinn sé difriúr ag Gerán lé agus níl ruderbí le fólam ag Billy Morgan máid le cursaí cum lu le scéal agus cursaí heachtaí. Well, measc na scórálathe in nocht bhí muintir chiarí, bhí muintir Corcaigh, muintir limnaí agus muintir chuntain chláir agus an ré an son imreoirí a bheith géan chláiste bháin gan dót chunig mar chomá go raibh scapidas chuntaithe agus imreoirí ó chuntaithe agsúla ag chláiste bhuiide chomá ach ríist chláiste beag a gcuine chláiste anna bhór chomá bheith tún chorgé sin ríist leis na honnadithe tháinig isteach an páirce. Gandart an defneachta Louis Mudge Beidir le Ballyfage an darn le bin rinn an difer ag Gerán lé tá a gom héan ó maithaí ó choláiste mhuire mar bhuacléon má tá tú abalta gansaí a caiithú
Joey tú Ganzi tá ról a gach ile imróir in san choiste sin táid cóbug sin agus caihí siad a bheith anmh rudal ná bé siad gortaithe bé siad ag follan sin is bé siad i bíon agus críomhreiste ach nuair a thoraíonn rudí síos Beidir go méid abal de sí síos agus a rálá héan go gaithí siad a bheith anmh rudal as a goid iireachtaí anach mar ní minic a an choiste cóbug sin có fada seo in san comórtas tá sí builte acu coppla blianahin agus fuair a ráis sa cluthe le ceannis am léana an iireach deanta ag an choiste ach a rísteile caihí tú goráis ag na búteirí agus sár cluthe imirthe agus an bua tiltte ag choiste na hallscoil a Corcaí annacht. Seagadain agus Fimar Dermid hasad chobeag mar chláiste níl siad sochamórtas áirithe a chun 9:8 agus é buite go féró sa James Himid san captain UCC Kylie well chréibh ile éireann sa chiisfeile siúd mar is bhí sé sa scoil agus inis well chréibh sínsir ile éireann na chláistí á bhuachantige agus é na captain chláiste na hallscoile Corcaigh fear Chorcaí fear brodúil Chorcaí inis chun an corn gáardach. Agus Cailín son ó bhhail an cholig Corcaigh an áibh irid agus sin Seán O'Shea an son fearnadín agus an corn de lech na himmartha agus é tíilte go maith ag Seán O'Shea stáilim agus well an bblion go dísa ag Seán O'Shea há sé déanamh cipíní de lín cosanta ó cheann na tíide. Gan dart is máile gach daine fodfan na tír na himmarí as far sa tír a le gimmert is cuma céan Ganzi a caihan tú bhí sé thbar de chéirí go dtí seo amíana agus an eiste choiste ollscoil a Corcaí agus corn bheith gur bunte aige is dóilm héan go bheith mar a bhád níos mó ó Seán O'Shea ní a bhhain am líana ach a gáil chun tosí fásta dahi. Well leúnmh dé agus beag na hen chiíoch sa tír asúil go bheith míid níos mó bhaig agus é crochananta mar imreoir agus é cruthe a ríist i gceann sa nacht go bhfuil sé ar bhuiinedas na tosa is fearsach sa tír bídí sin os na cic na séir nó ón imar toscailte chumá. Gan dart a lán dúna pelle aige a caiimiid a bheith fáineach leis caihí gach daine ag géirí a bheith fáineach leis mar tá sé go fáil ag fólam go fáil ínta óg tucaí sé gan dart agus tá fios taga ar a cluthe fiú ón bblion seo seocáite sílam sa go bhfuil sé níos fearr mar imreoir am líana ná mar a bhíú an gealbhí a hochtíag agus go mééis sé níos fearr rééis ar an bblion se thugann so caiimiid a bheith fáineach leis. Agus roiint imróí óga chláiste buide chomá a hasamachtait agus go a bheith le fiscinnte gona tócha ar an státe do chunta amachchansa. Gan daitil Tá Liam Rafferty ever a dád a choláisiú ar nébreisi tríd sé panel hiróin Stephen McConville le gimmers le Condaí an dún ever a dé ar a rim annacht Siam McGuigan ever a héandeag híl mé award a sían annacht agus híl mé go obair na gapal a dhéanú ag in San Ganzi ever a héandeag sin a gimmers le deire níomhhain sin nail ré an cumá le Jimmer faoise le tíróin agus ar nóil ar na park a Jarlath Ó Burns híl mé go annach cluthe agus annach ceflinch idir é hían agus Padraig Lucy agus go bheicimiid Jarlath Ó ní bhhaineí an teirí de ardhatha ach na bliantaí atá roing fásta. Agus chláis na hallscoile Corcaigh bhfuil bhuidir ar IT áluúin, bhuidir ar IT chearlaigh agus bhuidir ar chláiste Ollscoil na Héireann an ghaileh chomá agus tícinn de chluí agus an ceathrú ceann buite inisicha ar chláiste bhuidir bhéal feriste agus fémar áráite cúplabáta inisigan é tíilte go maithacha. Gan dart agus rud a bhhain beidir fan comórtas go generalta is mór an trú nachhfuil sé nachhfuil áit níos fearr in san éileire dá mar ní heitin caiideann na pelle sa comórtas seo bliana né bliana tá sé a gcónaí ag a level an ard ar fad tá na cluthaí ag an cluthe leceannis agus a cluthe ceannis Cornbach ag gcónaí omíocht tá sé de gcónaí bra oscailte tá sé de gcónaí imirthe in san stíl ceart bhí cluthe den scailgin na nacht agus is mór an trú gur hála sé ar ihe cédaine hís an seo an park go híntaach an seo is mór an trú nach ró sé é beidir in áit níos learnaí a rith na bliana go deocha le beidir slúan níos fearr agus níos mó freastal léir ach sin céist don cuman nach luach le scíal agus na huidiréis an deaglann áit dhéanú don comórtas seo mar comórtas den scoithe.
Well, Cian Kiley bhailen cholaigh go gardach Corran Vic Igur gábhíle san 9 do chláiste na Hallscoile Corcaigh agus a mua tílte go maithacha an sa I Barcaí Mhóra. Mar sin captéan chláiste na Hallscoile Corcaigh Cian Kiley san na ghlacha le Corran Vic Igur na bliana sa téis annach le caide an sa Barcaí Mhóra an bharc idir chláiste na Hallscoile Corcaigh agus chláiste na muide sécinn diaag go faointí ar chláiste na Hallscoile Corcaigh ar deire agus a hen a né ag chláiste bhuide. Se mar Carláiste bhra tá brón orm futhú ach an brú tuilte go maiad go Hallscoil Corcaigh gan dait da. Mar sin gur míl maithagaí bheas a bheith feide an chluithe sa bíí léana ríiste ahanse chun de chluithe canis Corran Vic Gibún ar bhealach YouTube Sport TG Cehar a chu Forcaí Mhóra slán go fóil.